Bawipa kan ram caah nunnak zeizat dah pek rih a herh lai ee. Kan tuar kho lo, kan ruat kho lo, Bawipa. Fanu fapa thisen le nun liam zoh ah kan dirpi cang law kan lei ah a ṭang Pathian. A bel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia a chim cu kan ram le na vanṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo ee Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko ee. Kan tuar kho lo kan ram hmailei te chih fapar chan hei chon zawn ah nun nih celh lo kan zaangfah ko Bawipa. Thinlung a kuai kan ram hi a rawk men lai. Kan siang hrim lo ee na za kan chan ko cang mu. A bel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia chim cu kan ram le na vanṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo ee. Bochan ding dang kan ngei lo ee Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko ee. Kan ram dam lai ṭhat lai ka cuan zawn ah lianngan Pathian ka thangṭhat. Siseh zeicah a rori lai tiin ruahchannak he kan ram ca thla ka cam. Bawipa khuakhan hi theithiam a har hringhran e. A bel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia chim ṭung kan ram le na vanṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo ee Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko ee. A bel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia chim ṭung kan ram le vanṭha thisen. sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo ee Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko ee. Nangmah lawng hi kan in bochan ko ee. Vaurawng zunthil, vaurawng tlaunak buantual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak ngaitu, kan dothlennak thazaang petu, a dirkamtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. November thla ni 30 tu tlawmpal ah December thla a chuak lai i December thla hi a lawm ngaingaimi sweet December van don van i thlennak zong van si i kamkhat lei cun tuzan bantuk caan hi kan i Pathian a zum a biami nih cun sunglawi ngai khan tuzan bantuk caan hi kan hman caan zong khi a si mi cheukhat caah cun. Asinain kannih tulio kan ram kan miphun sining le dirhmun cun ka bantuk khan sa le ral lakah a ummi kan si caah duhning in caan a hmang thiammi kan si lo. Kanmah vaurawng zong zarhtezan hi kan i din tawn. Asinain tuzan cu kan theih ciomi thawng le pang le dirhmun a sining hoih in a herh ahcun a herh ning in tlang au tawnmi emergency in tlang au timi cu Lai lei zong ah tlang au timi cu a herhmi kha chim le rel le mipi theih ding khan au kha hauh caah khan atu hi kan van caan kan van hman ṭhannak hi si i tuzan kan naumi hi emergency call 911 kan ti lai cu. Ra kan nih Malaysia nak cun 999 an ti, America ah cun 911 ti si i 911 nak i emergency deuhmi cu a um ti lo. Hi cu khi cu Pathian he kan karlak thil lawnglawng si cang. 911 nak i a biapi deuhmi call hi um lo. Le tuzan i tlang kan aumi hi 911 call bantukin mipi nih khan a thei a rak ngaimi nih khan nan nan rak i cohlan, nan rak ruah i na inn ah khan 911 call khi rak ra, na emergency motor rak ra seh law tilo 911 call kha rak ra seh law zeitin dah nan chung takhal kha nan um hnga timi kha van suai sam u law kha bantuk khan tu hi tlang cu kan au phot le nanmah si ding dirhmun khan rak ngai cio u law 911 call 911 dirhmun nan phak tikah zindah nan um timi kha kanmah nih kan theih cio ko. Khat tluk khan a biapi. Atu lio kan dirhmun kan sining hi kan ram nih a ton cuahmah mi, kan miphun nih a ton cuahmah mi, a bik in lam nai bik kan nih dirhmun cun Hakha, Thantlang khua chung ah siseh, a karlak ah siseh, atu ah bom khu, meithal khu, zian kuan zian bom thawngpang, vanlawng jet fighter thawngpang lawng tein tu hi ai zel ko. Chet te khupil thlacam mi, mitthli thlacam mi zong nan um lai. Kan i lawm kha kha bantuk a caan si. Cucun he chet ti ral ram ah rak do cuahmah i thi le nun ri ah tu hi um mi zong kha kan um. Le cu karlak ah kan um cuahmah i kam khat le teinak thawngpang kan theih kan i lawm. Kam khat li ah chim a chim hmanh kan chim duh lomi thawngpang te zong hi kan thei ṭhiamṭhiam le kha zong kha kha karlak han kan um cuahmah. Cucaah cun tuzan i caan sau zong kan hmang lai lo. Hika hin kan pasal ṭha hna supporter lei in kan i bochan taktak mi hna kan kan van sawm hna. Cucun kan sawmmi cheukhat zong hi an rak line cheukhat ruang khan an rat khawh lai rat khawh lai lo zumh si lo i theih si lo i an rat khawh lo zong si si le a rak a thu khomi vial nih khan hika a biapitnak kong, tu lio thazaang chuah herhnak kong kha kan van chim cio lai i khakha kan live zong hi a kan zohmi vial tal nih hin cun rak kan share piak cio hram u. Mah kha a herh. Cucaah cun kan mitka kan hmaika i thil kan i piak lo khan cun thil dang hi a tam tuk tu lio cun Christmas lai si a herhmi ki kan thinlung a lami thil dang a tam tuk, a tam tuk i cucaah kan mitka bak i hmuh lo kho lo ding i kan i hun kan i pek lo han cun khi thil hi zeitluk a biapi mi thil dang kan philh ko. Cucaah cun kan kaltak men ko. Cucaah cun hmu lo kho lo ding khan, zoh lo kho lo ding khan kan i live kha kan i share piak i kan kan i theihter hrim kha a haumi si. Cu tluk cun a biapi. Cucun live zong rak kan share piak cio hram u law. Cucun a fak deuh zong ka chim te lai i kan van chim te lai i khakha fak taktak in tuzan cu bia zong hi kan caan tam caan sau kan mang lai lo kan van chim a herh cuah cun zeizat dia zeitluk biafak man i chim si law ralhrang lei an kan tuah to ning a fah tuk caah khan a si ti kan thei thiam te u kha kai Pu Siang Bik nai nai ready cang maw Zeidah na lawh? Na van i ready cang maw? Eh, ka van i ready ve kha. Ready ti. Ko chung kha ID kha ka lut kho lo van ka ti ko. Maw? Mm, van check tuah hna piak in. Oh, khoi khoi na sing ha. Kan pek lai i mai hi Zoom link kha ka van rak ka van rak kua law. A link cu mah kha si ko. ID kha mah kha si ko. Tuva rong kha van zoh hmanh law van kuat cang ko ruak te. Mm. Si, a zei khom si hmanh ah a herh tukmi kan au hnawh chan cem cu Zenkuan ca ti ko usih. Zenkuan hi kan Lai holh taktak kan pupa holh ahcun Cinrum an ti. Cinrum. Rum cin, cinrung si lo mu cinrum ti si. I hi, hi ti au hi a ṭha ngai. Zeicah cun hriamnam he ai pehtlaimi thil hi anmah Mirang holh le bang cun au thiang lo khi si. Ya cun hika upadi le karlak ah hin a ummi kan si tikah hin hriamnam he pehtlaimi hi anmah holh le bang cun chim tlangaunak bantuk ah hin chim phung khi si lo. Kanmah Lai holh a si caah hin tiin kan hei kan hei au lengmang ko i anmah holh anmah hika holh le bang cun tlangaunak bantuk ah hin au phung khi si lo. Cucaah cun hihi a si khawh cu kan hrial nain hrial awk zong cu a va ṭha ti lo i i Ziankuan timi hi Lai holh a taktak kokek taktak ahcun Cinrum an ti. Cun ahcun Ziankuan Cinrum caah zuan hi tlang kan au i hi nak i herh deuhmi thil hi atu lio vawlei cungah hin a um lo ti usila kan nih Laimi dirhmun cun herhmi vialte lakah herh cemmi thil tuzaan hi ca tlang kan au. Cucu 911 call 911 call kha na sin a rak phan i 911 khi hei call la nangmah nih khan 911 kha hei hmet law in in chawn duh hna hlah selaw phone kha tlai duh hna hlah selaw asiloah 911 call hei hei tlai hna selaw daithlang khin chawn duh huaha lo khin hei in um hna selaw asiloah 911 hei call hei tlai ko hna selaw zeipi pa khin na khawl hnawhchan kha hei in ruah piak hna selaw zeitik zeitluk in dah a poi nei ti hnga nangmah lei kap in cucu kan si cio atu hi kan ram nih 911 call an auh kan miphun nih 911 call in an auh tu ah an auh i nai hlip hlau lo zei poi theng na chiah lo a si ahcun nangmah nih khan 911 call khi hei au ve law zei poi lo in hei um hna selaw zeiti khan na um ve hnga kha kha rak i tuak cu tluk cun cu nak hlei a biapi mi kha thil um lo cucaah cun kan ralkap hna hi pinah teinak le hmai an nawr khawh nak hnga dingah lam pakhat a um chun te lawng cu atu ah kan dihlak tein atu ah inn kan loin i nganh lo bakin keimah ka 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 cawl lo ahcun ho midang he um lo timi lungput he tuzan ah hin hi kan ralkap hna nih an herh bikmi Zenkuan Cinrum ca hin kut kan samh thazaang kan chuah cio khi a hau ti kha biadang danh biahram domh man ah bantuk ah hin ka van chim hmasa i keimah tu nih khan tu cu ka hin a chuakmi vial nih khan ka hin Pu Siang Bik le ka hin Pu Ngun Ceu Cung an nih hi kan dothlennak caah hin a ṭang taktakmi commando ve hmanh ah khin khi commando khi zei kan ti hnga khi par par taktak khi khi ti a te khan bak i mu ai pemi bantuk khin noṭan ti ko silo ah hin thazaang a chuahmi an si i cu upatnak zong kan pek hna. Cun anmah sinin tuzan ah hin a herhnak kong thazaang pek kan herhnak kong kau kha an hmurka zong in kan thei kan ngai hna lai i mipi nih khan kan live hi share piak khawh kan zuam u. Thei zoh lo kho lo thei lo kho lo kan i tuah a hau. Um thiam lo kan i tuah bak a hau. Cucu a herhmi si. Thil dang a tam tuk tuah hin le cu cu kha share piak kha kan zuam piak u law cucun live live thomi nih khan kut samh cio zong khawh zong kha rak i zuam cio ti kha ka van chim hmasa duh i kan Pu Siang Bik kha nangmah ka van sawm cang ning law nangmah nih herh rem na ti tiang khan caan man la ding in upatnak hi ka van sawm. Okay. Siseh atu bantukin vaurawng ah kan miphun caah Zan fatin tlang an aunak cungah rianṭuantu hna upatnak an pek hna i tampi zong kha kha bantuk kha ka van chim ti lai lo i i a herhnak tete tu kha a van chim khawh le zeitluk in dah tu lio ah kan dirhmun a si timi te tu kha tawifian a van langhter khawh ka van zuam lai i atu i tlang kan au dingmi hi mipi sinah au lengmang hmanh khi a herhmi thil khi a si ti lo. A ngaingai tiah cun au lo te bak in khin kan thawh i kan thazaang tu kha a va chuah ding tu khi a si nain atu kan dirhmun ah kan mipi sinah kan chim lo kan rel lo ahcun mizapi nih kan dirhmun taktak hi zeidah a si zei hi kan phak i kan dothlennak hin zei bantuk hin dah kan cawl a hauh timi kha ai fiang lomi kan um pah rih tikah mah kha te ruangah khan atu bantukin rian kuan cawknak ding caah kan chambau ko hi kan thazaang kan funtom rih a hau timi kha kan van aunak kha si. Atu zan hin van thok hi si hmaizarh chung zong khi an peh lai. Kha tikah tuzan i a si kho lomi te zong nih hmaizarh chungah zan khat ah fang kua fang hra te fang kul te nan pek zongah pakhatnak ah mah kha kan miphun caah kutte zong za ti a si caah kan miphun dothlennak caah kan ralkap hna nih hmai an nawrnak ding caah a biapi bikmi a si ko timi te kha pakhatnak van chim ka duh. I atu kan raltuknak ah kan hngalh ko. Kan Chin miphun kan Chin mipi hriam a tlaimi vialte CC lei ralkap kan si ah CB lei ralkap kan si ah cu hlan dirhmun ah kan lung ai rual khawh lo ti kha cu theih cia a si. Kan lung ai rual khawh lomi kha ahohmanh nih thazaang dernak ah i lak loin zeicahtiah Khrihfabu pakhat chung hmanh ah Pathian bia kan chim kan relnak pastor nih an kan hruainak Khrihfabu chung hmanh ah lung i rual dih taktak ti hi a si kho lo. Cu si ca hi vawlei rianṭuannak ahcun kan lung ai rual ai, ai rual dih hnu ah kan tuah lai timi cu aho paoh nih duh ciomi a si ko nain vawlei cungah a cang khomi thil a si lo caah atu bantuk in khat le khat phu khat le phu khat kan lung a va i rual rih lo hmanh ah kan lung ai rual lo bu in hin zeitin dah a hi kan ral hi kan tei khawh lai timi tu kha a pakhatnak ah na chawn i lak in kan thinlung ah i chia cio hna usih ti zong kha van chim ka duh. I atu riantuan kong ah zei ruangah dah atu bantukin emergency kan van ṭhut ti si ahcun atu kan ralkap an raltuknak cu a liam cia khan cun van chim awk len khi ka tim lo. Thantlang kan raltuknak in van zoh tikah a ni in ni zakhat leng kan kal tikah zeitluk in dah kan minung thi lo an tam i hliamtuar an tam i kan riantuan a dih ti khi cu ngakchia bik zong nih utar bik tiang zong nih kan hngalh cia dihmi khi si. I atu dirhmun ah ṭan kan lak lo ah teh zeidah kan cang lai timi van tuak tikah Hakha hrawnghrang ah ani chiar helicopter in minung a van chap, zenkuan a van chap, atu bantuk i kan ṭhut sawhsawh a si ahcun thlakhat thlahnih kan ngan rih a si ahcun a zeiti hmanh in khika hmun le hma khi kum kua kum hra hmanh ah kanmah nih co khawh ding dirhmun ah a tlak a tlak ti lo caah a zeiti si hmanh ah kan der pek ah kan ṭhawn pek ah kan neih chunmi kan hriamnam tein le kan zenkuan tein hin a zei sim na hi ral hi kan kham phot lai kan norh phot lai i zenkuan tu cu a zeiti si hmanh ah ramchung ramleng mipi pei kan um cu kan khan lai kan kawl lai kan si khawh tawk cio fangkua fanghra cio te kan thawh zongah hmai kan nor khawh ko lai ti ruahchannak in Zeiti si hmanh tiah hmai kan van nor tikah hin atu dirhmun ni zan tiang ah thawngvang nan van theihmi nan hmuhmi kha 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 si i zeitluk in dah kan ralkap hna hi Zenkuan kan van phihkhar khawh hna ahcun zeitluk na hma kal ti kha cu mithmuh kuttongh kha si. I a liamcian hnih a liamcia ni thum ah khan atu kan ralkap sit usi cho kan siat le atu ah hika Hakha CDF support kan hawi le zong tha tein Zoom in meeting kan tuah i tonnak kan ngei zeitin dah ral tuk ning kongkau ah thil kal ding si lai hei ti le pakhat le pakhat zeitin hmun khat deuh te kan kal ṭi ral kan tei lai timi ṭha te i ceih dih hnu a thil he ral tuknak kha van tuahmi a si tikah e kan CS nih kan sit usi choh nih kan ti lai cu ṭha te a kan tiam bakmi si i a zei a ti si hmanh ah atu kan sining te hriamnam cu kan herh leng luang ko kan zalh leng luang ko lai kan si khawh tawng zalh kan zuam lai asinain atu kan dirhmun te hin dir awk kan ṭha lo cucaah cun kan nam ko lai i kan kalpi ko lai kan lung ai rual mi vial nih ṭha te kan kalpi ko lai i a zei ti si hmanh ah zen le kuan te tu hi cu kan phihkhar ko uh law kan nih nih kan rian te kan ṭuan ve lai i kan si khawh tawk in kan norh lai cuti a si lo ahcun kan thazaang a khah tiang kan kan thazaang kan i funtom dih tiang kan ti i kan hriamnam kan i chih khah tiang kan ti si ahcun atu rungtlang ralkap an i chap cuahmah mi hna kan chilh dih lai caah hin a zei ti si hmanh ah kan operation hi kan kalpi ko lai caah zen le kuan tu hi kan mipi nih zei kan ti hnga champhang lo tein kan chiahpiak ko law a zei dang tu cu Pathian nawl si kan nin hmai kan norh ve lai timi kha bia kan cahmi a si. Cucaah cun atu ah hriam cu raltuknak cu tlaihtleng tling kan va ngeih lo hmanh ah atu kan i tlaih an i tlaihmi dirhmun in an kalpi cang i atu ah zeidah atu zawn te zen kuan van pipit kan ti si ahcun kha cuti si ahcun zei ruang ah dah rungtlang ah ani chiar ti awk in vanlawng in siseh weithual in siseh helicopter in siseh minung le thilri a phurh lengmang mi khi zeitital in kan tuah kho lo maw kan ti tikah an rak thei tuk ko an theih tuk ko nain kan tivun nih a pek lo caah atu i vanlawng kahnak kan ti lai cu vanlawng ṭha nganmi a va kah khawh lo hmanh ah atu i weithual pawl le helicopter pawl hna duh tawk an hawh kho dingmi meithal kan ngei ko. Asinain khi a zen le a kuan khi kan chambau caah tikhin khin zoh sawhmi khi a si ko ee zeiti si hmanh hi zen kuan hi ṭha te kan tlamtling a si ahcun duh tawk te a khi hmanh khi hna kan hnawh khawh lai i an lam khi kan phih khawh lai ti kan ruah ko ee ti si. E puanfai kuan cu zeitluk dah a man a si lai kan van ti tikah puanfai kuan pakhat ah ting hnih in ting thum kar a si ai. Ting hnih ting thum kar a si i helicopter te hna vanlawng te hna mah khi bantuk i kah a si ahcun minute pakhat pahnih ah minute pahra cun a kuan a zaza a thong in kah a haumi si khi lawng lawng ah khan an helicopter le an weithual vanlawng pawl bom a kan thlaktu pawl khi hnahnawh khawh ding kha a si. Asinain mah kha kha khati i kham khawhnak ding ca cun riankuan kan ngeih lo caah khan atu bantuk dirhmun kha kan phakmi kha si caah a zeiti si hmanh ah atu kan ral tuknak hi a chung kan pil cang caah hin kan duh ah duh lo ah kan i thawn thluahmah ko. Kan i thawn thluahmah tikah a rauh hlan ah rung lei zong khan phan lai. Hakha lei zong kha dirhmun kha van nam a si cang lai tikah atu bantukin a zatawk in hriamnam le zenkuan kan chih khah khawh hna si ahcun kan ralkap hi raltuk lei zongah kum thum kum li an kal cang i CDF an si ah CNA an si ah a hlan nakin a let tam tuk in an ṭhangcho. I a caan caan ahcun a thazaang a dermi, a ral a chiami le a lung a dermi cu um phung a si, minung phung a si, khoika paoh a si ko, bawhlung chuih zong a zei paoh ah asinain mah khakha anmah le an ti khawh tawk te rawl chumhchuannak ah maw rawl pechantu ah maw tak an i thleng nawn i mah ti khan khan hmai i a nor kho vial an nor ko. Cucaah cun ramleng nih ṭha tein rianṭuan kan damhpiak khawh hna i duhdim te an hman khawh a si ahcun atu bantuk in hin thawngṭha kan theih zungzal ko lai. Cucaah cun kan mipi zeiti si hmanh ah atu zan thawk in Zen le kuan caah emergency kan au tikah hin a zakhat theng e a zahnih theng e ti kha si lo. Nan ti khawh tawk te fanghra te zong fangnga te zong a ṭhahnem kan van funtom a si ahcun tampi kha chuak khomi si. Cucaah cun kan raltuknak ah hin anmah lawng hi rit awk hrimhrim an ṭha lo. A liam cia zan ah thazaang kan chuah leng luang kan chuah leng luang ko. Asinain kan chuah rih lai, kan tei rih lai. A zeiti si hmanh ah a liam cia caan ah 2021 ah Minung pakhat nih thongkhat a tho na, thong hnih a tho na, thong thum a tho na nan si. A si hmanhsehlaw kan pale nih an i zuam cuahmah ko bu ah vanchiat ruangah a tlamtling lo i a million million in kan sunghmi kha nihin ni tiang kan runpi awk a si lo, kan tho ṭhan lai. Mah khakha biasi phai ah cu lio kha lio ah kan rak thawh cang, kan lungthin a der, kan zum ti lo ti si loin atu kan kal cuahmah mi hin ṭan kan la ṭhan lai. I zumtu cu Khrihfa hmanh ah an tluk zongah thawh ṭhan zungzal kha Pathian nih a kan cahmi Baibal ca zong a um. Miphun rianṭuannak zongah voikhat voihnih kan tlu lai, kan tho ṭhan lai, kan kal ṭhan lai, kan dir ṭhan lai. I kan tei le tei lo tu cu Pathian nawl si. Asinain a ṭuantu cu nangmah le keimah kan si. Kan ralkap nih hriam tampi an kan lakpiak. Khi bantuk tete zong ah khin thazaang pek in suingun chawva pe chan hna usih. Kawl ralhrang cu an thluak a ṭha. Ral an tuk tik zongah kan sung cang, hi cu kan tla cang an ti tikah an hriam an meithal chungin a mawng maw, a sikpring maw, a ṭhami khi an lak le an hlonh ta. Khi bantuk tete zong kha um tikah kan ralkap pawl nih an lakmi hriamnam zong khi tampi remh ding, a mawng hei ti bantuk, a sikpring hei ti bantuk cawk ding khi tampi an um. Atu ah meithal ngan ngan, meithal ṭha ṭha na ci min kan timi bantuk an lakmi pawl hmanh khi pathum pali an lak ah pakhat hrawng lawng hman awk ṭha, a sikpring le a mawng an hlonh ta zungzal. Mah kha ralkap phung a si. I ral tuk tikah cun sikan a ṭha te ummi cu ral nan tuk tikah kan sung cang, kan thi cang, kan cawl kho ti lo ti nan theih si ahcun nan hriamnam kha na ral hna nih an hman khawh lo dingin na hrawh ta lai, na hlonh ta lai i khate khan na ngol tak lai ti kha si. Cucaah cun mah kha bantuk a si caah kan hriamnam an lakmi tete zong remh ding te tampi a um. Cu a hlei ce in tuzan caan ah mipi hna van nawl kan duh ko mi hna cu nanmah kanmah kan i khat dih. Aho paoh ram thumnak ah kuli ṭuan chom tein pawcawm kawl hol ciomi nupi le fa le va le chungkhar a zohkhenh ciomi kan si. Atu caan ah an nih bu kan nih bu cu phoih kha phoih ti um lo. Atu kan kawlmi hi CC atu ralkap nih kan ralkap hna nih ral an tuknak ding caah riankuan cawhnak bak ah a kal ding a si ko i a chunglei in ṭha te a cawlcangmi a cawmi veimi nih atu ni zan ti ni tiang zongah meithal siseh riankuan siseh tampi kan sin zong a rak phan mipi nanmah thawng a si. Nihin thok in kan tla aunak chung vialte zong nan ti khawh tawk cio te thazaang van chuah u law kan ral tuknak hi kan mipi dihlak nih kan i bawmh a si ahcun Rungtlang a si ah khoika a si ah kan caah hin ṭih tuk ding a um lo, zeicahtiah kan ram a si, kan hmunhma a si caah. Kan mipi tu hi riankuan ṭha tein an lung duh dim tein hman awk kan pek ko hna a si ahcun kan nih ramleng cu thlacamnak le cuti cu kan ṭawan kan rian kha si ko i hmai a normi kan ralkap nih an duhmi te le anmah nih hite tal hi cu van kan zalh ko law kan norh ko lai an timi te hi lungtho thanuam tein mipi dihlak nih fang khat fang hnih fang thum fang hra fang 20 kan thawh cio hmanh ah tampi a chuakmi si caah lungdong lo tein lungsau tein van i hneu le ṭan van la cio ko usih ti te kha pakhatnak van chim ka duh. Tampi kai lawm. Se se kan i lawm. Ka Pu Siang Bik, Pu Siang Bik hi hika kanmah Vaurawng in Pu Mawi i a nau zong si, an unau kan dothlennak ca hin ai pe taktak, an pe taktak. An caan zong hi an caan an neih mi an neih chunnak tam hin pek ti ti dung ti khan an um le kan i lawm si. A voi khatnak cu kan si si lo karlak ah update te ka van tuah ta lai i hi kan au hnawh chan cem hi kan ralkap hna hi hmai nawr kho rih hna seh ti kan duh. Atu hi ti kan zoh sawh hna si ahcun hmai nawr khawhnak thazaang a um ti lo. Thazaang kha a um ti lo tikah thazaang hmai nawr khawhnak lam kha a har cang i an chim tawn. Minung rawlṭam hi cu a har ko nain kan a tuar zia a rem deuh. Kan meithal rawlṭam hi cu a si kho bak lo. Hihi a har cemmi si an ti i thil hi minung kan sining ah a herh tukmi kan thil dongh cah caan khi a um tawn. Ah, kan herh tukmi kan hman cuahmahmi thil ruahlopi ah kan dong tawn. Hi bantuk ah khin a poi tuk kan ti le leklak tiin ah tlai tawn cam ah van cawi cawn van lak chom khi um tawn le khi bantuk i zeihmanh lak awk hna van um ti lo tikah zeitluk dah a poi ti khi ho paoh nih kan ton cio mi si. Khi bantuk a poimi vialte lakah a poi cemmi thil cu ralram i um ṭung i ral he i dir awnh lio i zenkuan cinrum i zenkuan dihtak i khati cawl kho ti lo um tuk i a poimi hi vawlei cungah an um bak lo. Ruat cio hmanh ko hmanh u. Cu si. Cu dirhmun ahcun kan hi kan kan ralkap hna nunnak thap in ralram ah ai thap cuahmah ko mi hna hi kan zoh sawh ko hna lai maw? Kha bantuk dirhmun i dir kha kan sian ko hna maw timi kha a rak ngaitu biangaitu kanmah le kanmah kha rak i hal usih law cucaah cun kan kan i zoh sawh ko lai maw? Audience sawh maw kan si lai? Cuahcun kan i tel ralram ummi bantukin kan um hmun ah khan kan cawl kho ve ko timi kha thazaang chuah cio ding kha kan rian ka rian bak si ve timi kha tuzan ah hin kan van au hnawh chan cam si i ka hin van thazaang van chuahmi te kha ka hin caan karlak ah update ka van tuah ta lai i ka hmasa cem ah khan Reverend Ral Hmung khan nih khan dawr zakhat mah thawngpang man theih bak khan a van kan kuat colh i ani hi pastor lak zong ah hin ani Vaurawng pastor zong kan rak timi ka si i thazaang chuah taktak mi thazaang cam taktak mi a neih chun bak hi a van thawh tawn. America a phak i a hmuh hmasat cemmi tangka zong hi Vaurawng ah an van hlut. Cutluk cun Pathian ca hi ramlem phun ca rianṭuan hi Pathian ca rianṭuan si ko ti bak i miphun ca ram ca thla zong a cam thla zong a chuahmi si. A cungah kan lawm tuk Reverend Ral Hmung pastor vialte zong tutan ah hin cun nan mit nan min lang cio seh khua tal ah cun khakha a herhmi si. Vancung Lian sinin dollar 200 cun hika Pu Siang Bik sinin dollar 150 tu rak thumi Pu Siang Bik cun Van Thawng sinin dollar 100 cun Pu Van Kam Hakha Khuathar zeitik hmanh ah Vaurawng tlang kan aunak ah voikhat hmanh zong a hrelh bal lomi innchungkhar an si. Kan i lawm taktak. Dollar 100. Salai Ngun Uk Ti Nam sin dollar 100. Cun hi keimah zong Salai Bi Cin Zah keimah zong ka dollar 100 kan tel ve. Pu Ceu Huat Kham Ceu Pu Ceu Nawl dollar 50. Daniel Pham Cun Khampat mi kut in rul tlaih kai tim bal lo pangtar lo sachia si ka duh lo ti mu si pangtar lo sachia kan timi kha sullam ka van chim ta ri ko lai ri ko ning. Pangtar lo timi cu tarok tlak lomi lu salu khi a chim duhmi si. Lai lei ah khin vampang ah khin capi puam an kahmi lu khi an tar tawn. Cakei, vom, ngal, nengpi ti bantuk khi sachia valu khi an tar bal lo. Cucu nangmah pangtar lo a ti ahhin cun nangmah sachia va ti he khan ai khat. Tar awk tlak lo. Atu bantuk dothlennak hna i an khoika hmanh a min lang lomi hi cu minung muisam a keng lomi sachia va i ti kha si. Khakha kanmah Lai bia Lai holh te nih a kan timi si. Bia hi fak i kan i kuaih si ahcun i kuaih zong a phu, i kuaih ding zong kha si. Cuahcun pangtar lo sachia va lu hna kan lu hi a si sual maw timi kha tu a van a van chimmi ka si i si anih zong hi kan dothlennak ah a van cawl lengmang mi si. Van i tel lengmang mi kan i lawm. Daniel Pham Cun Khampat dollar 50. Cun Mangvel tlangval Mangvel Ceu tlangrua ani zong hi tlangval a si. Tlangval lakah hin felcem kan dothlennak ah tiko so atu ramleng ah cun thazaang man chuah pengmi atu vau ah vau ah cun tiko si dollar 100 van thawh ṭhan van thawh pengmi si cung kan lawm tuk. Cun Pu Tial Kham Mawi Mawi pa dollar 50 cu cu vial cu tu tiang zenkuan emergency herhmi ca van thawh mi nan si i kan i lawm tuk tiah kut benghnak van nei ta hna usih. Kan i lawm tuk. Asiahcun kan i lawm. Cuahcun ka hin Pu Ngun Ceu Cung si nih hi a min hi cu nan theih tawn lai vau ruang ah cun a ṭhu tuk bal lo voi khat voi hnih te cu mi a rak lang i si ani zong hi kan dothlennak ca tumtlang bakin a tumtlang bakin ni cu thazaang a chuah zungzal mi si i a cawl taktak mi ki noṭan ah hin commando noṭan ah commando kan ti lai cu tu hi dothlennak ca thazaang a chuahnak cungah hin kan i lawm tuk kan upatnak zong kan pek tu mah caan man si selaw mah nih atu lio kan dirhmun sining in a herh a timi bia chim ding upatnak kan sawm. Ka lawm e, Pu Bawi, Dr. Bawi. Siseh, tuzaan bantuk Sweet December zaan thengte cucun kan ralkap nih teinak an hmuh lio thengte i keimah hna santlai lo te na van ka sawm hin kai lawm ngai ti kha hramthawk a chim ka duh. Keimah zong pumpak pawcawmnak chungkhar lei cun kai manh lo ngai natein atu zan cun biapi ko ka ṭhut hau ko keimah zong nih hmai ka suan hau ti kha kai ruah ve caah khan ka van ṭhutnak si lo mu. Sisehlaw ka bia van thawk ning law atu kan dothlennak cu kum li kal cang le kum li chungah hin a fah cem kanmah member CC chung cun Thantlang Tilim Operation 4 kan timi rak si. Cu hlan ah cun kan kal kan phu khat ah minung pahra pakul 30 an ra. Kan nor thluahmah ko. Ol tein kan tei. Pathian nih a kan umpi. Kan nor kan nor le kanmah mipi thape lei zong kan ti kan au kan kut kan bengh kan lung a tho. Sihmanhsehlaw tilim operation a phak tikah cun kan lu ning bantuk si ve ti lo. Khat ka khan chambaunak tampi zong kan nei, tlamtlin lonak tampi zong kan nei. Natein a poi cemmi cu kan mipi cungah hin rak si tawn. Kan mipi pawl he ke cu ka ti ko la tuzan he ka ning zong hngal la ka bia zong fak la ka theithiam te u law capual kang a kangmi pawl kan si. Kan ralkap nih teinak an hmuh lawngah capual kang an kang tawn. Cuacun tilimo preso caan kal an van lak thluahmah lungkhar an lak sitri tlu awtu tlu zeitluk in dah kan hei au kan khuan kan kan bengh ṭat kung an lak an ti kan hei i nomh ning sihmanhsehlaw caan tlawmpal van kal le kha kanmah lei thazaang dernak pakhat khat te kha an ci cozah an si tikah ralhrang cozah an si tikah an van kan nor khat khan sidai bantuk zeihmanh thei lo kan um sihmanhsehlaw kei zong hi hi dothlennak ai thok ka te hin Dr. Bawi sinah keimah pumpak van chim ta tlawmpal tein Dr. Bawi nih rak au le online lungfak tuk meithal cawknak thongli cio tho u law ti rak au okay kan ti hmaisa pawl ah thongli tho tu ka rak si ve ka chim duh cu keimah pumpak kai faknak ka si lo khan zeitluk in dah kan rak cawl timi kha mu kha khan kan rak i thok le takhan lam ah kan hruai amah nih a kan auh Pu Bawi Thang Dr. Bawi Thang nih tlawmpal ah Zoom meeting fa tete na kan auh bia kan chimter kan um na hnu vau ruang pi ki rong kha rak chuak takte kan kan cawl le ka chim dum cu tu ka biaram pi ning law zeitik hmanh ka he lungdong mi ka si bal lo kan ralkap hmanh an lungdong lo ahcun kanmah mipi lungdong phung si lo kan ralkap hmanh pakhat an tan tiang man kei cu ka cawl la ti tiang ka si chim duhmi cu kannih cu Pathian nih a kan zaangfah a ṭuan kho kan si pe kho kan si kan pek zong ah kannih cu ni chiar te a ṭuan kho ei kho kan si annih cu an nunnak an thap an nunnak an pek cucun annih an pek bia ta cun cun kannih kan pekmi hna hi cu annih an pek rilipi si seh law kannih pekmi cu ti hrai khat rilipi a va ṭhep bantuk lawng khi si natein ti hrai khat te nih hin kan ralkap nunnak chamh a khanh khawh kan nun kan ralkap nunnak te a zuat a zuah khawh timi hi kan philh lo hau cucun tuzan zong kan van aunak cu atu ah kan lungdong lo kan kalpi chuahmah kan ralbawi CS siseh a dangdang he zong kan van i chawnh in dah kan cawl la timi hi kan van i ruat kan van ruat le tu zong cu an herhmi dang zong a van kan chimh kanmah hawikom phu zong siseh kaam lo zong siseh kan cawl hawikom phu zong in kan tim cu funghreu kan zal cuahmah tu hi tlamtling chom la mipi ngaih ko u cucu atu lio kan herhmi cu Pu Bawi nih a chim bantuk khan lo na kal tikah chuncaw na hau chuncaw cu chuncaw na ei lo rian na ṭuan kho lo zan rian ei lo khon rian na ṭuan kho lo kha ve bantuk in meithal timi cu a rawl um lo cu zeitik hmanh ah rian ṭuan kho lo a meithal bi lawng si cu ngah lo cucun fanghra na thaw ah khan hoi kuan khat thong 20 le thong nga in tuak law fanghra kuan khat ti ko sawma tuah cun kuan nga Khatluk kha si cu cun fanghra zong rak kan bawm ko. Fangkul zong kan bawm ko. Mah kha tuzan kan van au hnawh cun si. Le atu ah kan funghreu zong chim awk a ṭha lo mipi sinah a rauh hlan ah tlamtling la ti kha thanh kan duh hna. Cucun atu kan kalpi mi zong tlamtling thluahmah Jericho si cawng kan ti. Atu zong Pathian nih a kan umpi le minung nunnak liam lo tein nihnih hrawnghrang zan khat le nikhat chong te ah Sakhan tam taktak kan lak. A bik in timi sakhan lamang cu a ṭha taktak mi khi si. Annih an i tuah ning khi ṭhat hnih ṭhat thum khin cungdot tangdot ti bantuk tlang te an mu ko maw an i tuah cu zong cu kan lak khawh ti si. Amah belte cu teichawng lawng ah lunglawmh bia chim si loin kan ralkap an der chawng zong ah tha petu si usih ti kha chim zong ka van duh. Cucun kan mission hi tlamtling ngai sai rih lo. Atu ah Timit lei hrawnghrang kiamtlang siseh a dang lei kam van thianh ngai kan ti bu ah kha ralkap kha an thi thlu ti si lo a zaam mi hna an um. Cucun atu ah Thantlang le Timit kar ah khin sakhan a fa he tung pasarih hrawng tang rih. Hi ah hin bat tak tete in kuan ka he kuan ca he cawk kan herh. Kuan kong he tawlrel kan herh caah ka mipi hna, ka unau hna, cucun ka dothlen hawipi hna, cucun a bik in kaam lo ai timi kaam lo CDG group pawl kan challenge hna, kan sawm hna. Kaam lo kan ti tikah hin kaam lo member thongkhat le zanga thongkhat le zanga member fee kan pek lawngah kaam lo kan si le kei cu kaam lo ka si min ka nei ti hlah usih. Kaam lo timi cu hi bantuk a herh caan poah ah khan kan thongkhat kan ti khawh lo zongah zanga kan ti khawh lo zongah zakhat maw sawmnga maw kan cawl peng cu mah ka kaam lo cu si. Cucun kaam lo member vialte ka unau vialte kan sawm hna. Kei zong kaam lo ka si ve rak chok u. Atu ah zanga kan ti khawh lo zong sawmnga zakhat i tel viar si ti ka duh. Ka duh zong fa ngai ko na te kan sawm bak mi kan challenge fawn na ti kha tu ah nolh ka van duh. Ma ka kha oi khat nak si seh law oi hnih nak ah chim herh mi cu herh seh ka van chim than te la ka lawm. Si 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 kan i lawm tuk. Ka tuzan nih a ṭhumi kan hawile hna hi thlitu lak i au khuang au menmen mi an si bak lo nih cu an an bia nakin an bia nakin a let in a cawl taktakmi a hramthok tein tutiang hi an si i kha upat tlak taktak an si. Anmah bantuk hi si viar usih law kan dothlennak thazaang hi a let tam tuk na ṭhawng hnga i ki teinak hi fawi tuan tuk in kan khi a tuan tuk in kan hmu kan hmu kan hmu ko hnga ti hi ka cu ka chim ngam bak le ka chim tawn mi ka bia minung zakhat nih fanghra cio kan thawh i thongkhat a chuak minung pahra nih zakhat cio an thawh i thongkhat chuak ve atu kan dothlennak caah hin minung zakhat nih fanghra cio thawh peng hi cu a fawi tuk tuah hin ho paoh nih atu ah hin khi hei ti ko usih law atu bantuk herh caan ah hin 50 cio 30 cio hei ti ko usih hi hrawnghrang hi aho paoh nih khin fawi tuk khin khoi cu ma si ti i angkizal chung van i chuah i hei hei thawh khawh kha kan hoi kan kan minung kha van thawh ve ti hei thawh khawh khi a si i a tho khomi ramleng ummi rian a ṭuanmi lah kha eimi nih hin kha bantuk lungput kha pu viar u si law operation pakhat ca hin million pakhat a chuak fawi tuk na chuak ding si 1 million a fawi tuk a chuak lama kha a tlawm bik in zakhat cio kan thawh le bang ahhin cun million khi pakhat reng lo a million kin pahnih hmanh ka tling kho ding khi si zung ramleng chuak i rian ṭuan khomi kan um cang atu a poi cemmi cu kan dothlennak ah hin midang rinh in mi kut rul tlaih in teinak hmuh a duh i thawngpang ṭha theih lawng a duh i mi mi cawlcangh ai rinh mi mi kut rul tlaih i hmang ka ti khi cu mah kha kan tam tuk mah hi kan tam tuk mi hi a poi taktak mi si mi cheukhat tu hi kan hawile bantuk hi a thong thong bak in an thawh peng a za za a thong thong hawi dang i song nga zakhat an thawh a za nga atu hi pungun ceu cung hna hi a thawh peng hawinak let hra hawinak let nga let hra a thawh peng mi si zei bantuk tlang kan aunak pical deuh mi paoh ah anmah ban khi anmah bantuk mizapi nih kan thawh kho lo ti kha cu kan i fiang ko asinain atu kan chimmi aho paoh nih khan fangkul 30 cio hi thawh cio si law anmah bantuk pawl nih a thong thong va thawh len zong kha a hau bak lo mi khi si Khua can ah khin cu ka ti tawn an hmai ka bak ka khap hna lo hiti kan pasal ṭha deuh i tangka tam tuk an thawh tawn ah hin khi an hmai ka khap ti hna lo kai phuhrung keimah lila zong khi zei kan dak ka um khi zei midang a thawh lo a thawh riam lomi ka hmuh fawn hna tikah khan ka sia kha rem ti lo le phundang ka ruahnak khi ka ruah sia rem lo ka ti lai cu cu kan kan thazaang kan thazaang kan chuah ning ai balance lo tuk cucaah ke va rong an ke cu ram tok ten tu tiang ka au hnawh chan cem mi hi mipi kan dihlak tein um thiam lo i tuah u selaw thazaang chuah cio selaw kan thazaang cu ai khat lai lo kan thazaang cu ai khat bak lai lo le kan neih chun thazaang cio te hi chuah cio selaw cawl lo belte um hlah usih hi bantuk caan i a cawl cang lomi belte hu cu biachia kha taktak zong iti iti lo lo ve cang ko usih zeicahtiah kan nunnak pe pasal ṭha nunnak tam tuk a liam cang hi an kut an piak cang an ke pe an piak cang hi pum pum cheu bang pe an um cang hna hi cucaah cun hninak fak a um lo Hi bantuk ai zoh sawh sawh khawhmi hi cu minung muisam a keng lomi tuzan zong cu ka tuan ka rak ca zong ka tial cang ka tar cang. Atu bantuk kan ralram ah atu Hakha Thantlang hrawnghrang bom thawngpang a len ning jet fighter bak mu jet fighter bak van i zit thluahmah vanlawng a hong zuan i khi an mipi ralkap hna vanchiat vanṭhat ti bak khin Pathian bak khin Pathian kut ah kan um ko ti bak ka si ko vanlawng zuan ho zawn ah tlak sual khawh bak kan si cio cu karlak bak ah tu hi khua an sa ko hna i ka bantuk ka bantuk kan theih ko hna i kan hei um kan hei kan um sia hei rem ko ah khan cun minung muisam Pathian nih amah muisam lo i a sermi minung muisam hi kan keng lo tinak ka si ko le cucaah cun tuzah tu atu lio bantuk caan ah hin cun zeitin hmanh um sawh thiam ding kan si lo caah khan kan live zong hi zoh lo kho lo khan i tuah hna usih law rak kan share piak kan tinak ka si a kan zoh mi nih hin thawh fawn hna usih kan neih chun cio kan si khawh tawk cio khan thazaang kha chuah cio hrim hna usih ti kha i kan i au chih cuahmah mi bia fak fak zong hi kan chim kha kan va chim lian zong ah khan Min Aung Hlaing nih an kan tuah to ning a fah tuk caah khan a si ko khanak fak bia kan chim lo an kan tuah to ning hi a let in a fak rih caah khan bia fak kan chim zong ah hin ruah zia kan i thiam awk kha si ko ti kha ka van tenh ta duh rih fawn le hi ka hin tuan deuh i van thawhmi ah khan min kha ka van palh sual min um le Thualam Hrang Hnun dawra zakhat cucun Thangzang khuan Zakung Sang sin khan dawra zakhat kha kha cucun Mang Thawng Van Thawng timi kha Mang Thawng ti si cucun Pu Chan Hlau Lual Pulung dollar 50 ani hi pangta lo si cu ka duh nai sai lo ati avan thawh peng mi ve ni zong cungah kan i lawm tuk Pu Kip Vung Thang dollar 200 Pu Kip Vung Thang hi chim van chim lok tha lo atu i kan chimi vau kan rak thok hlan i a hmasa cem mi tlang kan rak au i dollar 4000 cio hi meithal zun khat le zian kuan zanga a cawk khawh cash bakin hi cu an rak ti lio ah ani cu 4000 kan kan rak au lio ah hin 5000 a rak thawh nai palh sual maw kan ti palh hlah ti bakin 5000 bak hawi dang 4000 kan au mi ah khan a rak thawh mi Pu Kim Vung Thang hi philh khawh ding ka si lo tu zong dollar 200 na man thawh ṭhan mi kan hmuh kan rawm tuk Pu Dar Peng ni hi Vaurong tlang kan au nak ah a thawh peng mi si fawn ni zong hi upat upat tlak taktak si dollar 200 tu Chin Rum Zen Kuan cawknak caah van thawh na van thawh mi kan rak hmuh kan lawm tuk cun Pu Buan Peng family sinin dollar 50 Zenkuan Chinrum cawknak caah emergency caah ti si na van thawh cuahmah kan lawm tuk hna a neimi paohpaoh nih thei hna selaw a theimi paohpaoh cu mah le ti khawh tawk cio in thazaang rak chuah hna usih i zoh sawh kan ṭha lo hi kan ralkap hna dirhmun khi khi risk a risk risk a sang tuk chanchuahtu ding ah hin Pathian nih direct in Pathian nih a chanchuah hna lo nangmah le keimah kanmah hmang in Pathian nih hin a chan a chanchuah hna la a bawmh hna la Pathian direct in a bawm hna la lo nangmah le keimah ta sin in through in a bawmh hna ding si caah khan i phet chem hlah i phet chem hna hlah usih ti kha kan man nolh chih lengmang rih ko kha si ahcun Pu Siang Bik kha ka van sawm ṭhan lai nangmah nulung um bia Chikkhat te Dr. Bawi te keimah zong kha tu kha ka van philh sual dora zong ah kan kan ve kuan cawk nak ah mu Oh se se kan pek hna usih cun si Pu Ngun Ceu Cung hi cu ni cu si dora zong ah va phone he van ka call tawn le tlang kan au cuahmah lio ah hin phone a van call kon le ani a phone he kai chin che le ani phone hong rin hin cun a te tuai lo ti kha cu vei ka theih cia peng mu ngai le cun phone ka dollar zanga hrawng khi ani cu van thawh peng mi si kan lawm taktak upatnak zong kan in pek kan i lawm tuk se asi cun kan Pu Siang Bik kha kan hong lut mi van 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 update lo lo than ta ko ning Reverend Dr. Thong Ling Mual Hlun dollar 150 ni zong hi hi Vaurawng ah hin pastor hi nan pastor zong hi laka zong ah hin a ṭang hlei mi kan no than thang chuah le mi mi Vaurawng ah cun amin kan hrelh bal lomi cu kan pa taktak sim Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun dollar 150 Thazaang na van chuah pengmi cu kan i lawm tuk. Cun Par Dim ni zong hi van thawh pengmi na si. Kentucky ummi na si rua ka ti. Dollar 50 kan i lawm tuk. Mong Mong Chaw sinin dollar 50 Chin rum zen kuan cawknak caah kan i lawm tuk dollar 50 thotu vialte cungah kan i lawm tuk kut van beng than than hna usih mipi zong nih khan ce nan kut rak beng cio u law kan i lawm tuk kha Pu Siang Bik ka van sawm than. Ah siseh a voi hnihnak biachimnak caan ka van hmuh ṭhan ca kai lawm. I hi bantuk caan ahcun bia le hla hi tampi chim lo hin a thawh tu hin thawh thluahmah tu kha kan rian kha si cang ti kha pakhatnak zong van chim ka duh i ah Chinmi cu miralṭha kan si. Cu ve bantuk nihin ni caan ah kan ralṭhatnak kha a tak in kan langhter cio hna lai ti zong kha pakhat ah van chim ka duh. Atu ah ka naupa zong ti khawh si, ka hawile atu ngun cio cung te hna zong kha cu hlan ah tlangau hi ti bantuk a langh a duh balmi an si lo. Amah bantuk hi pahra hlei nga an um rih. Kum chiar te a thong thong in a sawm in zen le kuan meithal cawknak ah cawlcang mi tawl la cheng an um. Ti te zong kha van chim ka duh. I zei ruangah dah kan nih pawl hi biatak tein tla aunak van ti le thinlung media si zong ah hika bantuk si zong ah kan i lang tuk duh lem lo a ruang cu a chunglei deuh i cawlcanghnak le vei khi tampi khi a um ve tikah mah kha kan bia le kan hla hei ti bantuk le kan sining kha tampi kha i hmuhter duh lomi tampi an um. Kan hawi le cheukhat zong atu bantuk ah tla aunak ah van ṭhut ve le van chim rel ve an duh ko zong ah thil poimawh deuh a cawlcanghpitu le a tlungkalpitu an tam tikah kha bantuk minung kha hi bantuk tlangaunak ah mipi nih van hmuh awk le mizapi nih van theih awk in van in langh kha a safety lo kan ti ti si caah tampi zong kha an rak chuah lang kho lo ti te zong kha van chim ka duh. I a voi hnihnak ah van chim ka duhmi cu atu caan ah kum kum li kan kal cang. Kum li kan kal cang i atu kan ralkap kan cawlcangh ning zoh tikah hin nikhat hnu nikhat kan i funtom kan mipi hna zong atu ah thathawng ngai in lungtho ngai in nan sinah chim ka duh ko mi cu CC ralkap kan ti lengmang mi hi ai fun thluahmah ai fun thluahmah cang i atu ah kan ralkap pawl hna ral tu mi vialte hna zong hi hmunkhat te ah tinṭan kai ṭi training lak ṭi ti te cun pakhat hruainak kuttang te ah ṭha tein order pakhat tang ah raltuknak lam kan kal chuahmah cang. Cucaah cun atu lio caan ah nannih pengtlang CDF ti bantuk le vei te hna zong kha aho paoh nih kan i sum cio hna lai i kanmah le kan ti khawh tawk cio kha hika nan thawh lo zongah thinlung nan thawh lo zongah namah CDF hmunhma tla aan rak tho cio thawh lo tu kha a poimi a si. I thawhmi phaisa hi cutin khatin e kan zum lo e a vaivuan lai e hei ti bantuk ruahnak a liam cia caan in rak ruahnak pawl kha ahohmanh nih atu lio caan ah ngei ti hlah u ti kha van chim ka duh. I van chim ka duh ka ti rual rual in zei ah dah cucu ka van chim ngam ti si ahcun atu kan kal ning ha ai dang ngai. Atu hi cu hlan cu kan pa le cheukhat pawl thinlung an si ah khika hrawng khi mawh ka phurhnak hna si loin cu hlan cu zei thil kan tuah lai poah kan cawlcangh lai poah thinlung a cozah khika hrawng hrang khin hei kalter dih khika hrawng hi cu van tawlrel hnu ah thil kha va kal a nuar tuk tawn i pakhat khat kha a lak kar ah zarh khat zarh nih thla khat i tuah khawh ko dingmi kha thla thum thla li a rauh tawn lengmang caah kan ralkap pawl kha duhning an cawlcang kho lo. Mah kha vialte kha atu cu tikhan kan kal ti lo. Kan kal ti lo i zen le kuan hriam le nam a herhmi paohpaoh cu mah ka le ramleng hin le khika le a cawtu kha a cawlcangmi kha direct tu in i kuat a si cang i a rang zong a rang i a phan a phan colh i a lakkar ah a vai vuan i cu e kha ai timi vialte zong kha zakhat chungah 99 cu a him i kan ralkap kut ah a phan fawn. Cucaah cun atu bantuk i zenkuan ca kan van au cuahmah mi zong hi kan van thawh lai i tu zarh ah kan au ahcun hmai zarh ahcun zarh hnih hlan ah an sin a phan ko lai zenkuan vialte. Khakha a si caah khan i mah hi kan nih hi kan hei langh lo tuk caah hin aziah Ngu Ceu Cung te hna chimmi cu nan ti men hnga, Siang Bik te nan ti men hnga si lo. ṭha tein ral a tumi hna kan ralbawi CS an si ah khakai kan bu hmu ci vialte le zarkhat ah voi hnih voi thum ṭha tein raltuknak zeitindah si cawlcangh zeidah chambau zeidah kan cawl lai dah kan tuah lai timi vialte aa chawn pengmi le a bia ai ruah pengmi cucu kan herh ko kha kan herh ko zeiti si mana mah hi zawn te cu kan zuan hnawh ko timi tiang a olnak cun kan hliah le kan cang kan zeizong vialte ai chimmi le a cawlmi an si tikah hin a hi cu a herh ko kan zuan hnawh na a hau kan timi hi rak kan zum ko i tuzan lawng salai lo nikhat ni ni hnih ni haizarh chung vialte atu ah Vaurawng zong ah siseh Chinlung media zong ah siseh cun cun CDF pen kip tlang kip cio zong an au lai mah kha kha a sawsawh in rak zoh loin zaangfahnak tein fangkua fanghra fangkul kan thawh cio a si ahcun kan raltuknak hi hma kan kal hrim lai i atu hi i cer hro sawhsawh kan si lo ti zong kha fiang ding theih kan van chim kan duh ko. Zeicahtiah atu Hakha le Thantlang kar khi a herh lo cun kan nam lai lo. A herh cang ti ruangah nammi a si i khi kan nam dih khin zeidah a ra lai ti tu kha cu mipi nih cuan ko u law a khi lam kan chah dih khin cun a tangmi cu ning hngalh ko te. Kan duh a duh lo ah rung kan kai hau cang. Rung kan kainak ding ah cun ralkap zariat thawnghrang inn a a simi le khitluk hriam ngan a ngeimi khi a zei ti si hmanh ah kanmah lei nih a let hnih tel cu kan si kha hau ve. Kan va tei lai tei lai lo cu Pathian nawl ka ti cang kha. Asinain kan norh lai. Kan norh lai tikah hriam le lam le zen le kuan ṭha te kanmah lei nih tlamtling te kan i timhtuah khawh lo a si ahcun mualpho ṭhan ding ahohmanh nih nan duh lai lo kan duh cio lo. Atu cu kan duh ah duh lo ah kan kal cang lai tikah khan a tangmi cu kan i bawmh lawng ka tang cang. Kan duh lo e kei cu e cu bantuk hriamnam riankuan cawknak lei cu nazia phel zongah a kal thotho lai. Cucaah cun a kal thotho lai tikah kan cawlcangh ning lungkhan a kal lo tikah mawhphurhnak kha kan ralkap cungah le tlang aumi cungah chiah te lo ding a si lai. A ruang cu nangmah keimah kan cawl lo kan cawl cio lo ruangah kan kut kan samh cio lo ruangah riankuan pakhat nih mi pakhat a kham khawh i ralhrang pakhat a hril khawh cu nan theih. Na, na pek lo ruangah riankuan pakhat man te na pek lo ruangah ralkap pakhat kha a him a va him sual si ahcun kan ca fakpi thinak a chuak kho. Cucaah cun atu kan dirhmun ahcun mi pakhat riankuan pahra a tlawm bik tal zarhkhat ah a tel kan i thawh lo ahcun kan raltuknak hi kanmah lei zong kan fak kho harnak zong kan tong kho kan mipi zong an har kho. Cucaah cun kan mipi zawn ruah kan ram zawn ruah kan ralkap zawn ruah miphun ca rianṭuan zumtu ai timi hna nih kan kal ding lam a si ko i tampi nih cun a raltuknak te hna cu riankuan ti cawknak cu ti nan har deuh zongah a dang a tampi an ka den tuah khat an zeizat an uniform ral atu mi khi ramlak ah cun uniform hi thlakhat hmanh daih hna lo a tet viar ruah a sur circiat lak an um tikah thlen lengmang an hau. Kum khat ah voi khat voi hnih men lawng nih an uniform a daih lo. Cucaah cun atu kan ralkap hi kanmah nih ṭha te kan dirpi hna si ahcun pumpak cio nih kan suingun chawva kan si khawh tawk te kan thlacamnak kan tel si ahcun a zei nih dah kan kham khawh lai? Cucaah cun pumpak cio tuzan ah atu zan caan ah hin kan pawng kan kam ah annih cu kha cu tine kha tine ti kha chim kan timh mi a si lo i anmah le an lo hma te kha rak norh ve ko hna seh. Tu hlan ah CB kong a si ah unau kan si. Bia hla zong tampi um anmah lei zong nih CC cu an tinah tampi lai kanmah zong nih CB lei cu kan tinah tampi ko. Asinain atu kan dirhmun ahcun an norh tawk kha norh ve ko hna seh kan norh ve lai i kan i tonnak hmun ah remnak in khua kan khan hmasa lai. Cu hnu ah zei paoh kha thil kha ra te ko lai. Cucaah cun a lakah zeihmanh dawnkhantu kha bantuk kha i chiah rih loin atu kanmah nih kan lo hma kan ot cangmi tu ah hin thazaang chuah cio hna usih ti zong kha van chim ka duh i cun cun ralkap timi cu zeitluk dah hriamnam le riantuan a herh ti ahcun 1900 90 kum kum riat kum riat ah khan Bangladesh ram ah atu i tleicia sangcem bumhuci sangcem ke time hu rak si ma khin keimah hi kum khat chung kudawng hmu rak tlai kan riankuan kan hriamnam ka zoh i kudawng hmu nih cun kan riankuan le kan zeikha vialte kan hngalh dih minung pakhat nih meithal pakhat an i put i mah cu ahcun riankuan i 60 hei ti 50 hei ti cu ahcun kudawng ahcun zeidah ka ngei a hlei kan chiah ti ahcun kuan kuan khat hmanh a hlei kan i chiah lo. Kha tikah khan zeidah cang tiah kan pawng ah ralkap pahra hrawng an rak ra ti kan thin a phang. A ruang minung kan um ko. A zeihmanh kha riankuan kha a hlei in i chiah minung kan ngei lo. Minung pakhat nih zan hnih cu chim hlah. Kuan 50, kuan 60 kha lawng kan rak si tikah ralchiat lo zongah ralchiat a rak hauhnak caan kha tam tuk. Kan pawngkam tete ah pakua pahra hlei nga hrawng nih a bu ti an rat hmanh ah hrial a herh lo zong kan hrial nak hna a tam tuk. A ruang zenkuan ruangah si ko kan ngeih lo ruangah. Cucaah cun atu kan dirhmun cu a kha bantuk khan ai dormi kan si ti lo. Atu cu hmai a normi kan si caah kan ralkap hi Voikhat tatkung pakhat sakhat an nam nam an timh i zenkuan zahnih voikhatnak kan ronh tik hna ah backup ah 500 tel cu minung pakhat nih a hman ding ah a tlawm bik in kan timhpiak cia hna hau. Mah cu ti kan timh a si ahcun tungkir zong lai lo atu ah kan ralkap tampi ral a caan caan ah Raltuk lio pi ah an thazaang a der, hnung ah an kir, kir hlah ti zong ah an kir, a ruang kan zenkuan nih a tam bu cu a daih ti hna lo tikah kha hmai ah nor u abu abu kan an van ti thluahmah lio hna an ci bok an magazine chungah kuan 30 ruang hrawng a tan ahcun a zei ap ap nemmam cu a ho cu dah kha kha kan si cucaah cun caan tampi cu kan ralkap pawl hi kha apu ti lengmang zong an ap ngam lonak a ruang a caan caan ahcun kan zenkuan nih an tak cung ummi an theih an pu azat an theih ka sinah kuan 30 man um ti lo kuan 30 cu minute pakhat pahnih ka man si lo auto ka cun mu voikhat hme ah kuan li a chuak kuan ruk an chuah tikah a cu kuan 30 hrawng hra lawng a van tang i kha tet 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 sakhan kan ting lai van ti cu a fawi ve lo mah kha vialte kha a backup ah kha kuan tampi hi kuan zahnih kuan zathum kan van chap hna si cun a ho hmanh in hnung kir zong an tim lo i tei a duh cio mi an si tei an duh ruangah hriam an tlai ral an tu i a hnung in hriamnam zenkuan tling tein kan chiah piak khawh hna si ahcun atu kan kal ning tein hin kan kal thluahmah kho ko lai kan thi ve lai hriam kan pu ve lai a phung si ral cu pei kan tuk cu cucaah cun kan thih caan hliam kan tuar caan ah minung kan si ngaihchiat phung ṭah phung hram phung a si asinain mah khan kan donghter ding a si lo hmai kan nor ding hrimhrim kha a si caah atu kan dirhmun hin kan rian a nganpi a tang rih kan Chinram Hakha khualipi a tang rih kan hmachon piah atu a tangmi a si cucaah cun nan duh ah duh lo ah kan sian ah sian lo ah kan phak cang lai tikah a him khawh nakhnga cu kan ralkap kha tlamtling tein ralthuam kan chiahpiak khawh hna ahcun Hakha khualipi khi himbawm deuh tein rungtlang tu khi cawl kho lo zong in tuah kho dirhmun kan si. Asi lo i kan zenkuan tlamtlin lo bupi kan si si ahcun Nihnih nithum hrawng hrang ah kan van tei deng ma van tia tolh ṭhan la man Hakha khuapi hmanh nih khin tuar khawh lo a fawi te cucaah cun nangmah le keimah kut bak ah um hi a ho hmanh rinchanh ding um lo ramdang e cu e kha e bawmhnak e Kawlram lei cu ti bawmhnak e 50 million e 100 million e ti an au lang mi kha nan hnapel zong ruat hlah mah kha atu tiang zong kum hnih kum thum an kan kalpi fang khat cawk chuak lo a kha vialte kha au ve ko hna seh asinain kan ral tuknak ding ca piak khat hmanh i bochan ding kan si lo kanmah le kan thazaang te kan lak lo si ahcun kan nok lo si ahcun aho zong an kan bawm lai lo cucaah cun nangmah keimah kan biapi bik ko atu caan ah a sasawh a si lo hi kan Hakha khualipi khi kan ralchanhpi si cang khi kan hmabakpi a si cang a rawh hlan kan phak lai caah riankuan kan i thawh cio a herh. Kan chungkhar kan chungkhur khar in pumpak in kan ram kan kilvennak dingah kan lak ṭhannak dingah kan kut chung te um khawhnak dingah riahcaw van ronh cio hna usih ti ti kha a pahnihnak van chim ka duh tampi ka lawm. Si, si, kan i lawm tuk. Si bia hi an chi ani he chim sawh mi si bak lo. Cucun anmah pumpak in kan ralkap hna dirhmun a sining hi theih awk ṭhami tiang cu a thei a hlatmi an si i chim awk chim zapi sin chim awk ṭha ṭha lomi tu hi cu an cu anmah nih khan thleidan caah khan a herhnak ah a herh taktak a herh ning bak i a cawl i a herh ning bak i thazaang zong chuah i a chim a relmi an si i tu hi tu kan hawi ka kan kan hmuhmi hna hi kan i lawm le update hi ka van tenh lengmang kan ṭhut hnawh chan cem hi a herh cemmi atu hi Chin Rum ka timi kha Lai holh si Lai pupa holh holh thuk a si i zen le kuan tinak si i i mino deuh nih hin cun hi kan hman lo caah khan kan thei ti lo le kha theimi nih upa deuh cun theih ko lai i Lai grammar cauk Mizoram lei i an chuahmi ah khan page 134 ah khan ai ṭial ko la pupa holh thuk timi kha tam nawn tein ṭial kha khan pupa holh thuk pawl kha kha lakah khan Chin rum timi cu zen le kuan zen kuan tinak si ti kha ai ṭial ko lai. Kha kha Chin rum ti kha cheukhat nih khan hrilhfiah kha nan van duh caah khan kha kha ka van ka van ka van chim i atu bantuk caan ah hin Laiholh kan hei chim ko caah hin kan hei chim na si anmah ka official Mirang holh le bang cun hi bantuk chim hi tlangaunak hin a phung a si lo le hi hi ralring ngai a hau mi si nain kanmah holh a va si ko caah khan kan duh paoh kan hei chim na si i phundang phundang khin chim chim khi a hau mi khi si asinain atu cu Chin rum hna kan neih ve ko si ah khan cun Chin rung si lo mu Chin rung cu rung cin Chin rung khi a va si ko kha cu kan i fiang dih ko atu hi cu Chin rum C I N R U M kha kha zen le kuan tinak kha si kha kha ka van hrilhfiah kha ka van chim ka van tenh duh le update kha Chin rum atu i emergency 911 call kan ti mu tu hi 911 call i ai thawh lomi i cu maze dah kan si zual ko mu zual ko si cu tu hi zual ko zual ko ah hin a hrut taktak lomi cu zei aw a ti lo hin a a zual ko ning aw aw chuah ka lo le aw hman lo le zual ko zia thiam lo le a bia a biachim ka rem lo ti um lo zual ko an rat ahcun bia bia va thiam ngai zong khi hau lo a rat hnawh chan a chim a langhter ah khan cun i thawh kha si ko i thawh i kal colh kha si ko zual ko i kal lo i thawh lo hi cu kan Lai phung le bang ah cun a chia a chia taktak mi kha si a chia ti kha a dih ko Lai Lai holh ah hin nunphung ah hin cun upadi bantukin vawlei law bantukin cuzat cuzat dan na tat la cu thong na tla la ti bantuk um lo kan nunphung nih a ṭha lo timi cu a chia a ti a chia ti an cun na cungah thil ṭhalo tlung lai vanchiat na tong lai thluachuah na dong lai lo khi khi na na hmailei kongkau hi thil ṭha si lai lo hi ti kha a chia ti kha si zual ko i thawh lo cu a chia ti kha si ko zual atu hi kan miphun nih zual an kawh kan miphun nih kan ram nih zual kan kawh kan vawlei nih zual a kan kawh cu ah cu ahcun nai thawh khawh chun na thazaang neih chun te khan i thawh ve ti kha si ko zual kan kawh dih tu ah hin aho hmanh fak hlei na ko hna lo ho hmanh fak hlei na ko hna lo kha kha akan an akan kawh ning he ai khat dih ko cucaah cun zual kawh i i thawh lo an aw cawi hman lo le a chim ning ka rem lo le bia thiam lo le kai thawh la lo ti um bal lo cu bantuk um bal lo a zual kawh mi a kawh hnawh chan rat hnawh chai theih poh cun i thawh i kal kha si ko i ngen nguai phung zong si lo cucaah cun kan miphun nih zual kan kawh emergency 911 bantuk bakin atu hi zual a kan kawh an kawh kan ralkap hna sinin zual kawh thawng zenkuan kan herh tuk hi thi le nun ri ah kan um hi hi zenkuan lo cun hmai nawr kan herh tuk lai hi kan ca khin a him ti lo hi a siap ti lo hi kan ram kan miphun ca a siap lo hi him ti lo hi zual zual kawh zual kan in kawh hna ti kha si ko. Hi nak bia hi va chim khawh hlei ding zong khi um ti lo. Cucaah cun a theimi paoh nih khan hi rak ka fiang hna usih law hna a neimi paoh nih thei usih a theimi paoh cawl hna usih i thawh hna usih ti kha si ko. Le ka van thawh chapmi kha ka hin update ka van tuah ta lai. Zan Hnin Thang ani Sung Din pa U Liang Kung fungkah si dollar 50 Cucun tunai ka hin Pu Ngun Ceu Cung dollar 500 van tunai a van chimmi kha a van lut cang. Kan i lawm taktak dollar 500 hi cu lawmh law ka ṭha lo. Hi a sunglawi tuk kan i lawm tuk. Cun Tluang Zalian Thau si dollar 50 kan i lawm tuk. Cucun Sang Men Ṭial nai hrawnghrang ah Sang Men Ṭial hi Vaurawng ah cun Vaurawng a ngai tawnmi nih khan cun kan i baihat dih cang. An theih dih cang lai mui zong hmuh nan duh. Tu zarh chung a ra laimi zarh chung ah hin a rerem ahcun a mui zong voikhat cu van i langh chun chan khawh kha kan sawm te lai. Hmuh zong kan duh hmuh zong nan duh cio lai. Dollar 500 a van thawh ve kut an biang ta thau si mu ni cu peng 500 cu a tlawm tuai bak lo mi si cah khan a van thawh peng lai hrawng hrang a thong 500 ti bantuk van thawh peng min si kan ruam tuk. Cun Mumu Biak Len Sung sinin kuan khat te cawknak te cawknak tala a ti le dollar 30 si kha bantuk kha kan herh taktak mi cu si. 30 cio thawh usulaw mi cheukhat nih 500 thongkhat thawh a hau lo. 30 cio nan thawhmi nih a za tuk tu hi kuan hi khi hman cawk lo khi a cawk khawh hnga. Fangkul cio zong thawh thawh viar usulaw a tho kho ding nih fangkul cio tho usulaw man cawk lo in hi kan cin rum zian kuan hi a cawk khawh hnga. Mi cheukhat nih mi cheukhat kan rinh hna ruangah mi cheukhat nih kan tam tuk tuk thawh i a hau i cuman cu i nolh peng khi an hau. Mi cheukhat kha audience bantuk sawsawh i a lang patlang i a rak cuan sawhmi puai zoh i zoh i boxing thongh zoh i zohmi zeimaw bawlung chuih zoh i zoh sawsawhmi khi kan tam tuk cu. Tu hi a poi taktak mi si. Hi hi vaurong kan ṭhut hnawh chan kei vaurong ka ṭhut hnawh chan cemmi cu ka bantuk pawl zian um sawh ko. Kan kan zuan pe kan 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 cawl pe ho hi ti kha kei cu vaurong in ka ṭhut hnawh chan cemmi kei ruahmi cu si. Cucaah cun nanmah pawl ruangah khan hi ti kei cu ka ṭhut peng nak hi si ka bantuk pawl ruangah khan. Cucaah cun ka bantuk kha kan thazaang tu kha a va tampi lo zongah khan pangkul 30 tete kan min ai langh peng kan cawl cio tu kha kei cu kan cin en bak hna. Le kha bantuk hmanh ai tel duh lomi ka cu minung muisam keng lomi kan i ti ko lai. Ka kha kan pang chia thei pang chia ei lo sa bantuk thei thei ah cu a pang a chia mi thei bantuk ka bantuk kha atu ah kan Bible chung kan hmuh ko khi fur caan hmanh a thei tlai lomi thingkung bantuk a ti khi mu khi bantuk khi khi bantuk in si timi khi si a chia taktak mi khi si. Cucaah cun hi tluk kan ram kan miphun herh lio cun um um sawh hrimhrim hna hlah usih ti kha ka van nolh ṭhan duh lengmang ko. Ka, ka thanh cang tak maw Siang Cung Sindor 100 Duh Ceu Cung Ruakhua Sindor 100 Pi Ngun Ṭiak Sindor 50 Mong Cho ka ka thanh cang ko ti dollar 50 ka vial kha tu tiang update ka van tuah ko mai si i tu hi dollar 3000 cu tu na man chuah mi hi a tling cang. Kan i lawm taktak. Ka tu zan tu a khi a herh tiang tu zar a ra lai mi hi herh ning bakin emergency ca khan vaurawng kan au rih lai i a tho cia zong i nolh khawh zong si. Cucun tho rih lomi kha le bang kha cu kan ka thawh ve hrim hau timi kha cu kan lung chungah rak riahter hna usih law thazaang chuah kan chuah hrim a hau. Keimah kai tel lo cu si ko lo ngaro ma ngaro ve si re kan timi kha a taktak si kha bia sawsawh si lo kha ba kha chim taktak hna usih ti kha ka van nolh chap duh. Cun kha Pu Ngun Ceu Cung ka van in sawm ṭhan. Hello, siseh, oi hnihnak na van ka sawm la. Tuzan hi ah oi dang bantuk lo lo vau ruang zong hlasatu nungak zong kan nei lo. Kanmah le kanmah te kan van chim le a ngaih zong nan huam la lo natein a zei khom siseh law hi cu chim awk a ṭha ko. Chim caan a si kan ti caah khan a zei khom si pek ah kan biachim nan ngaihnak hmanh in atu kan aumi kan au hnawhchanmi tu hi rak kan telpi u, rak kan thawhpi u. Cin rum ti ma Pu Bawi nih cun Cin rum kha Cin rum kha kan herh atu zong kha Krawng i um bakmi kan sicawng hnu pawl sicawng hi pathum hrawng kan kal le khi a tampi khi chim ah khan cun ṭhat lo caah kha i hruaitu bik bak nih khan kha hi kan chambau deuh la hi aw hi na van zuan no hau ran nak in tiah tu te ka voi email zong keimah sinah van ka kuat. Cucun kha kan unau CDF zong a cheukhat pawl zong kan neihmi kha caw hna usih law cucun kan neih ciami zong kha atu hin a herh lio taktak kha si kan ti la cu. Le ka chim lawlaw ko la. Thantlang le Hakha hi atu ah kan ECC ah hmun biapi bik ka tang. Hi pahnih kan teinak ding ahcun a karlak kan thianh lo cun zeitik hmanh ah kan tei la lo. Khi a karlak khi thianh hmasa hau. A hramthok ah atu ah Thantlang kam timi lungkhar nan thianh C3 in auto nan thianh le Thantlang kha rak nam si. Khai a zammi pawl ti ti ṭa le timit ummi pawl nih khan biuha le suai ciammam le a donghnak khan a kan nam ṭhan ko cu. Le atu ah kan pu le mi biuha pawl cu chim awk ṭhat lo caah khan hi cu herh timi kha a biapitnak bak kha a van nam hna. Tu zong teinak kan hmu. Cucun atu i Kawl ralhrang pawl khi nehsawh an si bak lo ti hi mu nolh peng ka duh. Kan nih cun ka dang ah an zaam ko e, an kah le cu bantuk cu an lungkhong zeitin hme si hnga, kan der tuk ruang si hnga, ka vial cu e ni pe tei ko na cu vei ti. Natin mikhi Thantlang i a chiahmi Ṭatmah khunkhun timi te khi tlawmpal te chim ka duh. A thei ciami nan tampi lai natein ṭatmah hi Kawl ralkap nih hin kan rel ca kan rel kan rel tikah khan ṭatmah pahra neih ṭit ṭit nih nih tung tung lele in tikhin naih le kuku mu khakha a neihmi chungah hin ṭatmah khun ṭatmah tung tung le kuku hi a biapi bak ai uar bakmi sandah piah ti bantuk i a buai tuk cang i a hmanmi pawl an si ti si. Cucun Chelhin Ṭatzin ke ralkap i ṭhawng bak ai timi khunkhun an si ti si. Khunkhun cu kan rak theih bantuk Manipur ah Karen ram pawl zong a rak latu khan si kan hei ti cu mu. Le ṭazim pahra chungah hin a cheukhat kha KIA lei ah khan chel atu i a tam u khi Yakhan lei ti bantuk mu a kuat men um ti natein atu Chinram a van buai tuk tik i Thantlang kan van nam mithi tleicia Muci Colonel Lalbik lio i mu kan van tei pah i aw hi cu a chin i hmaan ti lo hi te Thantlang cu CNF ram a si cu cun hi cu ka sung ahcun Hakha ca him ti lo ti tik khan amah bak nih ṭamah khunkhun kha cazin pahnih reng lo hrawng an sala ti an ruah cazin pakhat ah 300 hrawng maw kha a thlah in atu tiang an chuak lo. Cucun auto tlang zong kan nam kan tuk kan ti tikah a zammi khi kan that dih ko na lo le ṭamah khunkhun ṭhiam an si cu anmah biuha lawng te si. Hi pawl biuha hi a lep te ve lo tikah hin kan ralkap he an ṭhawng tuk lehlam kan ti. Tahchunhnak ah kannih kan ralkap cu Puite ah zong nih chim ko kha atu keimah zong nih ka theihmi kan CS zong nih a kan chimmi cu atu auto tlang te hna ummi cu thlakhat hna thlin nan um ahcun kanmah nih ti kan chanh ko hna bu hmanh ah khan rawl ṭha ti kan pek bu hmanh ah khan an kal ṭha lo ti kal hna fak operation tuah hau ti cu a khi Kawl ralhrang NLD chung i thlali chung kan hrenmi hna chuah zong chuak kho lo ti lu tuk dingmi khi tuah ko lo an cian khan ning khi mu. Keimah ka u pakhat a min chim lo lebang nih cun vawleicung ralkap ah hin Kawl ralhrang dah a cian an khan cem la ti. Lai chim dum cu khi khi nek awk an ṭha lo. Cucun P2 sit an si ti zong khi ngamh ngai an nih khan P2 sit pen si kan tei ti awk zong ṭha lo. An comment pakhat kan kal. Hi tikah hin battak tein nan mah cio kan mah cio kan cawlcangh hau. Kuan atu i kuan kan ti cun ṭha lo le mu. Kan cin rum pi kha atu ah kan ti kha atu ka hawikom tampi nih nan kan telpi cang. Keimah ka hawikom atu ah mumu sung ti te pawl hna kha riahcaw kan dirh lai riahcaw group timi ah kha chungah khan a tho pengmi si 30 te ti kha 30 nih khan ralkap nunnak pakhat a khamh khawh timi hi kan philh lo a hau. Khan nih khan ral pathum zong a tei khawh panga zong kha thah khawh hna timi zong hi kan philh lo hau. Cu ve bantukin atu ah kan ral tuk ning hi kei cu fak ngai ka chim la le a thinhan mi nan um sual si ahcun nan thin zong hang ko. Keimah zong CDF supporter pakhat ka si. Keimah zong thlawlam ka si le Thantlang CDF a dirkamhtu GTR dirkamhtu pakhat ka si. Natein atu kan dirhmun menmen hin cun kei cu a si kho ti lo ti hi ka ruah. Kan pu le pawl kan pu le pawl zong nih ṭha tein kan chimh. Cucun CDF cheukhat DS pawl zong nih ṭha tein an chim vi si ko caah muman tinṭan cu kan chuah hrimhrim a hau. Kan tuk lai ah CCG pakhat tel cu kan chuah a hau. Thlakhat ma thlahnih maw hi ral tu ding paoh cu maw kan i lak hau timi hi Thantlang in kan i fiang. Le atu zong cu kal cuahmah kan i zuam ko. Khai a duh ve lomi cu CDF ka unau zong si ko. Nan duh bak lo ahcun ralkap thongkhat zarhkhat training kai tuk i a zian ralkap nakin ralkap zanga comment pakhat zul khomi hi ka cu a ṭha deuh timi hi atu in ka hmuh cang. Nunnak thap cu cio kan si. CDF zong nunnak thap, CNA zong nunnak thap. Nunnak thap cu cio ah a kal kho lomi nan nunnak nan pek cang ahcun zeitluk dah kan in ui hna. Zeitluk dah kan sungh, zeitluk kan ngaihchiat. A thotu ca zongah hma a kal kho ti lo. Kha bantuk ka si caah khan ka u ka nau pawl zong kei cu ka han kan challenge hna. Kei cu pakhat ralkap ka ti kha ralkap pakhat kan tan zongah ka thawh la. Ka ṭuan khawh chung, ka kawl khawh chung paoh cu a tlawm le tam lawng sala kan dirkamh peng na la. Amah belte tu cu ralkap lawng si loin kanmah supporter zong kan ralrin hau. Credit cu tuk hlah sih. Kanmah tuahmi keimah tuahmi chim lo sih. Kan soi pengmi kan unau CB hmanh kan tluk ti hna lo khi. Online min ta kan ti hna, online rak kan ti hna tu ah kanmah tu online kan lo cang lai he. A ngaingai ti cun ka nawl rih la. Zeidah si tiah ral kan tei. Kun hmanh kan sing mai kun hmanh maw clearance hmanh kan tuah thlu hlan ah kan hmanthlak kan langhter tuk. A cheu khan cu biu ha kan suinak aw tiang hmanh kan thanh kha ṭihnung taktak si. Kha tahchunhnak ah kan ralkap pakhat kha kan ralkap pali panga kha ralhrang nih an thah hna an nunnak liam ralhrang group nih khin theih. Kan lung a fak tuk. Natein an thah ning hna kan hmuh cu aw pasal pei in si cu ramca pei in kal cu zeikhom si ah ah an cu ralkap cu pei in si fom cu kan hei ti ko. Natein anmah i ralkap na in telegram maw pakhat um rihmi cu 52 an ti maw kha bantuk media hna an thah ning hna an hawng an ah ning hna an tuahto ning hna an van lar an van tar i an van langhter ahcun kan thin a han ning khi ti kan cek ne tiang khan cu biacet in an nu chuan zang lu kan ti hna la cu thitiang bak khin anmah motor cu maw kan ti hna khami bantuk khan atu kan laknak an ralkap hna kan van hruai chom hna kan tei hnu cu poi ka ti lo eh kan tei dih hnu cu mu pakhat kan lak clearance hmanh kan tuah khawh hlan i cu kan tlaih hna kan van timi khi Min Aung Hlaing nih kanmah nak a ṭhawngmi cozah pakhat simi nih pawng zangam pawng zanga bom thlak ai timi man let in pawng thong khat pan a kan thlak khawh cu hi zong hi kan ralrin hau. Hihi fan kawlnak ca kan ti la mipi thathawhnak ca kan ti la hihi cu kanmah supporter zong nih kan ralring ding bak the ti hi keimah zong nih ka duhmi si. Keimah pumpak zong ka rak hmang ngai cu thawng theih i thanh hmasa cem ka rak duh ngai cu kan ralbawi te nih an van kan chimmi khi kha nang cu kha hohmanh chim hna hlah aw kan ti kan hei than hna cu tlawmpal a kal kal le pengtlang in a khua group in kal le a donghnak ahcun Facebook group ah pha. Hihi kan der cemnak si. Cuacun Thantlang zong hi kan ralkap pakhat atu i ṭuai ngi lo pakhat lawng si loin kha bantuk kan i phozar lengmang ruang si. A donghnak pakhat ka chim rih la, Thantlang kan si a thi. Kei bochan takmi keimah lawng cu ngaihchia taktak. Kan si a thi lio ah kanmah chung lila nih kan pho. Kanmah chung kan ti kanmah chungah hin Kawlram pumpi theihhngalhmi minung kan um cu follow tampi neimi Kawlram chung le chasim lo khi ramdang khi naingan taka i mu Kawlram a chuak viarmi mifim thiam man i theihmi minung pawl kan kha pawl khan eh CS online ruak kan hum cu teh na thi kan i siang lo tuk ti online ruak khup kan cak tuk caah hin ralhrang kha an thazaang ṭhawnnak si ko. Tahchunhnak ah Byuha pakhat ram Thantlang i siseh Hakha maw an byuha hmupi khi kan thah a thi ti va si seh law kanmah ca thazaang ṭhawnnak tak si ve cu. Cu ve bantuk in Thantlang kan si et sidep Thantlang ye sit usi chau an ti caw. A thi an ti tikah khan cun zeitluk dah ralhrang ca kan ngamh la. NLD zung rel khumhmi minung 20 30 te hmanh nih khan an thazaang nak an hman le aw an ralbawi phun pe kan thah cang hi an ti. Kan ralbawi pawl nih an chim peng ralbawi ṭha pakhat le ṭatta zakhat an i tluk ti si cu. Chimdung cu ralbawi ṭha takmi pakhat a kan thah piak timi an theih ah khan cun zeitluk dah an caah maw aa ta chet um. Thathawnnak maw kawl cun aa ta chet. Cacun kanmah lei zong ralring taktak kan hau. CC kan i ti le kan ṭhawng ngai, kan kaa lawng si. Kei le bang ka ti cu cakei ho lei lo dawh kan lawh cang hi ka ti. Hi zong kan ralrin hau. Le kha cu vum cang seh law tu a donghnak ah hi cu ka donghnak si seh law kan sawm rih mi cu atu cu kuan tu kan ang mi hi direct bakin ralkap sin pha la anmah ralkap atu hi krong hi sitcawng hmu a biuha hmu sitcawng hmu kan ralbawi dihlak kan ralbawi hruaitu anmah he fonh in kan tuah la le anmah sin bak ah kuan ka pha la khoi ka party zong ka la lo CDF zong ka la lo CDF kut zong ka la lo Chinland Council zong pha la lo atuknak wrong atu kan aunak Chin rum kan ti le Chin rum zawn bak ah pha la timi kha mipi zong theihter kan duh na a tlau bak la lo keimah zong nih ti te bak tha tiin kana i ka chim ngam mi si hi cu cucun ka nawl rila tu lio i a rak lut lem caah kan fung hreu zong a pha ding a um len ka ka cu tam tuk chim awk ka tha lo ralrin hau cucaah cun mipi tang mu atu i mumu sung hna ti bantuk khan fanghra poi lo cu ningzah ding si lo a tho lo mi nak cun fanghra thawh kha a tha tuk Fanghra thawh ka ning zak zakhat thawh lo ti hlah u. Fanghra na thawh mi khan kuan khat na cawk khawh, kuan nga zong cawk khawh. Fangkul na thawh mi cu nih cun kuan nga kuan hra cawk khawh. 50 na ti khawh ahcun a ṭha tuk rih. Cu nak tam na ti khawh kan i lawm tuk rih. Natin by four kan ti lo. Natin atu ah dothlennak kan ot hnu hin kanmah kum 40 le kum nga hin kum 20 le kum 20 cung hrawnghrang lawng dawh kan cawl cu. Ka chim rih la. Kan pa le kuam lei rak phami mirum rum kan timi pawl eh millionaire khuaruahhar sim pawl khi kei cu ka lung nan ka dongh ngai atu hin. Nan cawl lo tak pei si cu. Kanmah nan nau le Malaysia ram hin eh kuli ṭuan chom ti thi deng rami 2010 cung hrawnghrang phami thi deng i nikhat ah nazi hlei sarih ṭuan i chu si hlawhmi te dawh kan cawl cu. Cuacun kuam lei phami kan mirum pawl ka u ka nau ka pa le pawl zong kan challenge bak na cawl ve u. Min theih langhter lo nan cawlnak ca tampi ka theih ve ko natein min langhnak zong ah herhnak cun zakhat zahnih tal cu rak kan bawm ve u. Cawl ve u. Kan zate cawl hna sih. Keimah nai hi thi deng in thong khat ka thawh thong thum ka thawh ka ti. Khanak cun riah caw group kan dirh le minung 20 30 kan si le zakhat cio kan thawh le nuam mang khan nuam te ol te kan thawh mi kha hma kal cu kalternak a lam te khan kan phakter khawh cu. Kha bantuk khan a ho nan si poah ah fangkul te hlam in kho van tho bak u. Atu kan ralbawi a chim bantuk khan a kan cah ka ti bantuk khan Chin rum kan herhmi ca hin fangkul kan nolh rih la fanghra nan kut samh ko u tiah kan nawl ko hna. Kai lawm tuk nan zate cungah kha. Te si Pu Ngun Ceu Cung kan lawm tuk. Amah pumpak hrimhrim hi hi kan dothlennak caah zeitluk in dah thazaang a chuah timi hi zeitikin dek kan dothlennak hi i tei selaw teinak hei hmu selaw hi kan dothlennak i zaanghlei a cawimi hna hi zeitindah an kong an lam hi kan langhter hnga ti khi keimah ruah in ka ruat tawn i thazaang zaanghlei a cawi bak mi pel lo te hrelh lo te bak i thazaang a chuah zong ah khin tlawmtuai si loin pical taktak in thazaang a chuah pengmi hi an um hna i cucu minung keimah theih chun an cun tam an tam lo asinain an cawl taktak no ṭan ah hin an um nain hi a lang an um nain Sihṭan ralram i a ummi commando taktak ralram i commando bantuk sniper bantuk bak i a ummi bantuk bak khin an cawl. Cucu tuzan i a ṭhumi kan hawile hna zong hi cu, cu an si ve. Le upat awk an tlak taktak. Le an chimmi zong hi khakha an chim an chim sawsawhmi si lo. An chim taktakmi khakha a si i cucun sernak taktak he tei tei duhnak taktak he zeihmanh khi khi thuhphenhmi zeihmanh um um lo bak khan um lo bak an chimmi bia ke an si hna ti kha van chap van chim chap ka van duh i ci atu zan ah atu hi a herh tuk mi si ca khan azi khi kan chim khawh ning cio khan kan chim ko i hi pin ah hin bia khi lai holh ah hin lai holh lai bia hin hina khi bia khi va um rih selaw kan hei chim ko hnga na khin zual ko ka ti cang khi cu keimah pumpak hmun zual ko ah zual ko mi nih a fuh lo ahcun ai thawh hrimhrim zual ko pa bia thiam na thiam lo ah khan an man thlah mi pa bia thiam na thiam lo ah khan ai ai hngat lo a va kawh hna ah khan cun aw a kan cu pe si ti an i thawh ko an kal ko i nge an i ngen nguai fawn lo a ran khawh chung in an i tim nan kal ko atu kan dirhmun hi kan ram nih zual zual kan kawh kan vawlei nih zual kan kawh nan ka chanh lo ahcun hi Ka dih cang lai hi, ka lo cang lai hi. A vawlei zong a lo lai. A ram zong a lo lai. Kan phung, kan lam, kan nunphung zong a lo lai. Kan biaknak zong a lo lai i a minung hrimhrim khua zong hlam ngam ti loin run inn chumtua zong hrum ngam ti loin zanmang lawngah kan manh i zanmang kan mang hmanh kan manh hmanh ah hin mangchia ma si hnga ma mang ṭha dak kan ti cang. Kan inn kan lo theng te kan hmuhmi kha ka mangchia ma si hnga ka mang ṭha dak zahan ka mang ahcun kan kan inn te ka hmuh le an ti le cuticun cu lawng ahcun a tang tu hi a a fak le atu kan ton kan tuarmi hi minung sining ah hin a fak taktak mi kha si. Ka America hna ahcun psychologist pawl nih hin cauk tampi an ṭial. Atu kanmah ram le miphun nih kan tonmi bantuk i hnemhnak le i thlopnak le ki vei a zei kan ti hnga psychotherapy in ti thluak lei i ki i i thlop bulnak lei khin lunglennak le zuntuarnak le ki a phunphun khin kan tonmi kan tuarmi hi Laimi hi mental lei ah hin cuti ngaingai cun kan lalh ka ti lai maw kan thei lo le kan zaw ti zong kan i thei lo le kan lalh cu mirang hna cu atu kan tuarmi ahhin cun kan stress an ti le zawtnak a phun phun khi cun ka si cun ka si an ti an i puh le rian zong tuan kho ti lo zeihmanh ruahchan ti lo um hmun bakin thi lawng a bawh cangmi dirhmun a phanmi khan tam tuk kan nih cu ka bantuk kha a lalh khi kan hei lalh lehlam le atu ah khin hi dirhmun te kan har tuk bu khin kan va um rih hna le si atu kan dirhmun hi kan ram kan vawlei kan miphun nih zual kan kawh bak kan lai thil thuam hna man fah ning tu le hrawng hrang le bang lai thil thuam an hei that ning le kan hei neih khawh fawn ning hna ramleng kan nupi le pawl a ho cio zong si ko na seh a ho san tai lo te hmanh khi lai thil a lai thil chiahnak bizu hi zuar khimpi hngah khi lai le se lo hngah dawr pakhat va hngah khimpi khi an nei viar tu hin cu tluk cun lai thil thuam hna cu kan duh cu lai thil thuam hna kan ṭamh kan muaih le atu ah a kenkip ah puai lam zawn ah lai lam het chet tiah kan lam le sar lam te hna cong lai zonh te hna kan lam ngam kan lam cuahmah ko cu khi pawl khi ral teinak ral teinak lam an si cu miphun thang i chuahnak lam an si cu Zeitindah hi tluk in ralzaam dirhmun kan dirhmun nain thazaang na chuah huaha lo nain kan lam ngam. Zeitindah lai thuam nai cei ko in dawh zuai hin kan i thuam. Kan i thuam i kan miphun hi tluk in a tuar. Kan miphun mi kut tangah sal le ral lakah kan um i mah khua hmanh um ngam lo, mah mah inn lo hmanh um ngam lo kan um lio ah hi zeitindah lai thuam na cei ko in dawh zuai hin kan i thuam ngam. Lai hla hna hi kan phuah hna an ṭha an ṭha ngai le tu an cun kan kan bia kan hla hna an ṭha chin lengmang le hla phuah nih an thiam music nih an ṭha kan aw nih ṭha le kan lai hla pawl an i ṭhat ning le kan miphun nih a temtuar ning hi ai kaih bak lo cu ai kaih bak lo a zeizong i zong te cucaah cun hi bantuk bia hla ṭha ṭha sak kan duh Music ṭha ṭha tum kan duh, laithuam ṭha ṭha, man fak fak in brand new ne laithuam pakhat ah dollar thong nga na phan cang. Khoika thil thuam man ke le bang cun thong nga man ka thei bal lo. Laithuam lawng lawng hi thong nga man si ka theih ke cu keimah theih tawk ah ka va theih lo ruang zong si men lai. Le cu tluk lai cu tluk cun kan thuam hna a man fak cang i cu i hi tluk i tuah to mi miphun kan hei si cu amah ri mi te hna hi ai ai keih lo tuk cu. Cucaah cun kan thuam zong hi tuza Win Lun nih vawleicung thuam ai dawh cem timi in mi vawleicung rampi ah khan a kan tlang kan tar piak cang i a ṭha tuk kha kan i lawm tuk. Asinain mah kha level khan miphun a neitu thuam neitu miphun hi kan cawl a hau. Kan miphun ca hin kan cawl bak a hau i ka bantuk thuam hna hi uar ngang ṭung i miphun ram ca i thazaang kan chuah ṭung lo ahcun ningzak taktak kan si kanmah kanmah hi ningzah kan hang ningzah thei lo kan si ruang tuah kan si lai ningzah hngal lo kan si ruang tuah kan si lai cucaah cun i thuam ko u i dawh ko u hla ṭha ṭha sa ko u lam ṭha ṭha lam ko u mah belte kha tluk khan cawl hna usih thazaang chuah hna usih law kan ralhrang ralhrang hi kan ram kan miphun ah hin tei bak hna usih Tuluk an America Tuluk hei ti Asian hei ti pawl kha an um i bochan ti hna hlah usih hinam an kan deuh peng kan lunglam a zorter kanmah Lai miphun lakah hin ramleng ah hizat pasal tha nusal tha kan chuak le America ah hin millionaire zong Laimi lakah ceilak kan um ti kha hi kan theih kan theih lengmang mi hi si. Cucaah cun kan cawl taktak ahcun Israel ram hi Laimi nakin Lairam nakin a hme deuh tuk. Vawlei cungah zeitluk in Israel ram hi a ṭhawn. Ziah cun anih cu an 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 ṭangrual taktak. Kannih zong hi Israel ram bantuk cu kan ṭhawng bal lai lo nain mah ram ralhrang kut in ai veng kho ding cu kan dihlak in tunai mu mu bantuk khan tampipi thawh cu a ṭha tuk kan upat tuk hna nain a tho lomi vialte hi innkaan loin asilo i nganh loin fanghra fangkul 30 40 50 cio thawh viar selaw operation pakhat ah hin an thil thuam siseh a zenkuan cinrum zenkuan siseh funghreu meithal siseh a zizong zizong te hi ral dei khawhnak thazaang hi kan nei tuk. Kanmah sinah hin resource hi a tling tuk ko. Mi cheukhat kha mi cheukhat nih khan mi cheukhat kan rinh hna ruangah khan hi bantuk dirhmun i kan si i awlokchong le vansang le zual ko bantuk in kan au pengnak a si. Cucaah cun mah rian ruah hin ruah cio hna usih law kan ram kan miphun atu bantuk Thantlang Hakha karlak Hakha thawngpang kan theih kan i lawm tuk kan ti rual in kam khat lei ah kan pasal ṭha hna a nunnak hna an liam ti thawng kan theih tikah hin chungkhar pakhat khi vai siter usih law dothlennak hi va tei hmanh usih law kan chungkhar pakhat ah minung pakhat a bau a si ah khan cun kha kan teimi kha an i lawm hnga maw ti khi ruat hmanh u. Lawmhnak a tling kho ti lo cu. Cucaah cun zeitluk dah kan miphun hi hin unau nau hna hin a kan liam tak men um cang cu mu tu ah hin unau nau hna in kut ke tlamtling ti loin atu ah Mizoram ki India ram hna ummi hna kan um cang cu mu atu unau nau bak in mu zaangfak tuk dawh kan si cu. Kan tuar taktak cu tu ah hin zual ko te zual ko taktak dawh si cu. Biathiam bia si lo tu ah hin kan bia nih hin a tlinh bak lo bia tu khi si. Cucaah cun ṭang ko hna usih, cawl ko hna usih, i zuan hnawh ko hna usih ti hi fak pin chim hi hau ko. Cucu kan van nolh chih lengmang mi kha si. Le ci update kha ka ka hin pui pui nu sialam sinin dollar 100 Ngun Ṭha Chin Lungding dollar 100 Chan Tin Hmung Lungding dollar 100 an nih pahnih a ṭang taktak min an si ve le kei zong hi Lungding ka si ve caah khan kha ka hmai zong ka hngalter ve le kai lawm ngaingai. Cun Pi Ṭha Tin Hnem Fungkah dollar 100 Ni zong hi min kan theih lengmang mi kha si kan i lawm tuk. Pu Tha To dollar 100 Cinrum Cinrum emergency caah Pu Khua Kil ka van than cang rua ti ti si kha van thawh chap min si kan lawm tuk kut veng nak lawmnak van tar tak hna usih. Asi ahcun si tu zan ca cu donghnak lei kan van kal cang lai i si voikhat ve in mu donghnak biacah bantuk kha van chim ding in Pu Siang Bik ka van som. Ah, siseh, tu bantuk in a voi thumnak biachimnak caan ka van van ka pek ṭhan cang kai lawm. I tuzaan caan ah atu bantukin suingun chawva a rak thomi te nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti zong van chim ka duh. Zeicahtiah kanmah nih cun kan au sek len zongah suingun chawva a chuah lo ahcun lakka a sawsawh a si ko. Cucaah cun nan van pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran kan miphunpi nih a ṭhathnempi lai ti zong ka phat ah van chim ka duh. I atu zan caan ah atu cu kan mino lei kap an dirhmun te zong tlawmpal te van chim ta ka duh i ram thumnak ah American he 2009 ka phan i 2010 in miphun le ram kong ah hin ka cawlcang cang. Chinland Club ah a si khawh chung in DFWP ah hin he chatiah inn tung kan lo in Dalat area hin nazi pakhat motor mong hin inn kip te ah zala 50 khol a vak pengmi Khrihfabu kip ai chok pengmi ka si. Kum 9 kum 10 chungah Chin miphun kan dirhmun a zatawk cu kan hngal ko. I atu zan caan ah hin van chim ka duh ti si ahcun atu ah kan umnak Dallas area pi hin Laimi hi thong zeizat kan va um hnga thong hlei nga thong 20 kan va si hnga. Hi ah hin minung sinak i van i zoh ahcun aho hmanh ai zia phel kho ning khi nan um lo. Aho nih dah a thawh, aho dah a tho lo, aho dah miphun ca a pe i 2010 hnu in 20 karlak ah aho hi dah miphun ca a rak pe i 21 hnu hin teh aho hi dah a cawl le a cawl lo timi hi zakhat chungah 95 ca kan hngalh dih hna. Atu ka dirhmun ka ṭhut dirnak in hin. Cucaah cun caan tampi cu fangkhat hmanh a pe bal lomi aa zia phelmi hi miphun le kong ah hin online chung zongah a zai bik la kan lung a rawk i kan lung a dong hei ti bantuk tampi a ṭialmi zong nan si pakhatnak ah mah hihi. Cun kan mino hrimhrim zong suai o nan ti cu kha nan dirh le a ṭha tuk. Asinain atu bantuk kan miphunpi nih harsatnak a van ton cuahmah liopi ah hin nan cawlmi te hi cu a din tuai deuh ko. Zeicahtiah nan thawng hi nan pale nih kan hmu kho lo. Zeicahtiah a ngaingai te cun nan pale tham hi cu zeitluk dah kan re theih nupi le fale chungkhar a cawmmi thi dengmang in kan thlahlawh he kan inn man le kan bil kan van pek hmanh ah kan daih chel daih lo cher dirhmun kan si bu ah hi tuk in nan pale kan cawl si ko zei ruang ah dah kan mino hna kan fale pawl nan nih nazi pakhat ah 30 40 zong nan tuan business nan i tlaih kum li chung ah hin nan theipar hmuh khawh dingmi hi kan miphunpi nih a a cu zawn te cun an van cawl kho ngai van ti awk hi kan in hmu bak hna lo ti si ulaw kan palh tuk lai lo. Kemh zong ah cun nan va tlung ko caan caan ah asinain nan va kal nan mitthli cu a va tla nan va vei ko nain tourist tlawng pungsan nan tlawng nan kir i a zeipi ngaingai kha kan ram teinak ding caan nan van chuah canmi he um fawn lo tikah hin a zei kan ti hnga kan mino hna kan in challenge ko hna nan pale nih nan pale zong kan ba cang kan ba nain kan in hnek rih lai asinain kan cawlpi ve ko a taktak ahcun kanmah te hna kum 40 cung a sami kum 50 hrawng a cangmi zeipi zong sau zong kan va nung ti lai lo i atu dirhmun ah nan pale dirhmun minung hi kan chan hi van i lim sehlaw kan mino kut chungah ahi kan miphunpi atu a dirhmunpi hin kan kan van in khinh hna hin ṭih a nung tuk. A ruang cu miphun nan dawtnak thinlung hi kan aya lo kan ti lai cu kawl holh cun nan pa le nih hin zei kan ti hnga fak deuh in kan cawlpiak ko tuau ti zong kha van chim ka duh i cun cun a hlei khun in tuzan caan ah ram thumnak ummi hna atu ka chim bantukin atu bantuk caan i na kut ke na dirhmun a langh lo ahhin cun khuaruahhar ngaingai khin a si ko zeicahtiah atu ah nanmah nan umnak cio ah rian a ṭuanmi hna an in theih dih ko hna kanmah kan umnak cio ah kan i theih dih kan Khrihfabu kan i theih dih annih kan i theih dih i kum khat ca a khua i a thomi zong cu nan va ummi zali zanga thongkhat nan vai tuk nan va thawh kha cu khua thawh cu kan thawh cio an thawh cio ko i zaanghlei van cawi atu ah emergency kan ti tikah kha bantuk tete caan ah khan nan kut te van lang hram ko cun khua pek zongah a pe lomi a kan nih cu tukum cu khua thawh kan si kho lo nan ti nan dai Khrihfabu ti le ah Khrihfabu cu nan ti nan dai fawn atu cu a khua thawh zong nan dai Khrihfabu thawh zong nan dai le atu bantuk emergency fund zanga khol le nan cawl fawn lo atu atu bantuk te le nan langh fawn lo ahcun kumpi kum khat ca miphun le ram hi tluk i kan thih cuahmah lio ah US dollar fang khat te hmanh sian lo i a cu i Khrihfabu chung i hop tlo ngai i nekta he khawt he hna he chati thlarau lei bia chim ti zong hi kei cu a piat ten ti ko ning kan pa le cheukhat zong kan nubu pawl zong Pathian dawtnak le zaangfahnak thawngin Pathian khamhnak le dawtnak a tingco cio ah kan ruah ko ruang Pathian vel thawng a si Cu bu ahcun kan miphun chanchuah herh kan ti caah zaanghlei kan cawi cio mi si ko. I hi ruangah cun khamnak kan i fiang cio, Baibal ca zong cu a tawk kan rel cio, kan theih cio. Hi rian kan ṭuan ruangah hin kan khamnak hi hell hi a tla lai ti zong hi zakhat ah a thong in kan zum lo. A ruang kanmah tu um hlei lo. Kan rian a si. Kan miphun cu kan chanchuah ding a si caah hi lei kap zongah biathiam lei zong i la hlah u. Kei cu vawlei lei hi cu hei ti bantuk zong in i chimter hlah u. Khakha i zia phel a si. Cucaah cun atu bantuk kum khat ah a ol dan dollar fang hra hmanh 50 te hmanh a cawlcang lo hi nan tam tuk kan theih tuk hna tu hin keimah ka pawng kam minung vialte thong hleinga thong kul ummi Dalat area hin kan theih tuk hna. A ruang cu phaisa a lut chuak CDF ah maw miphun van nan pekmi le a kalmi hi Dawi khawh tawk cu kan dawi ko. Cucaah cun a zeihmanh pek lo hleng zia phel pungsan in miphun le ram ca thlacam hei ti hrawnghrang vial lawng cit ni nan ummi hi cu hi cu nan pianthar dan hi atu evangelist cheukhat bia lak cun ka lung a hring ko. Pianthar taktak khat i fian taktak ko i Pathian dawtnak te theih ko ahcun miphun mi cu va chim hlah mah le mah unau mah phun ram a si ko mi zawn ruahnak tiang thinlung te hmanh van ngei lo tiang pianthar cu kei cu ka zum lo ka ti cucaah cun atu bantuk caan ah kan miphun kan thi thluahmah kan zaam thluahmah a hi lio hmun te dirhmun te i na thawng a daih peng ko rih a si sia hin cun aho na member nih le aho na hruaimi hna cun dah kan in bochan ngam lai i kan in zumh ngam lai i na chimmi cu aw a dik ko Pathian bia a si ko tiah kan i zumh ngam hnga. Cucaah cun kan pale vialte Khrihfa upa hruaitu vialte nubu vialte mino hruaitu vialte Khrihfabu chung bochanmi vialte zong a zei Khrihfabu nan si ah atu bantuk caan eh kum khat chungah 50 100 te hmanh a lang bal lomi tampi nan um rih caah mah kha vialte rak thei ko. I fa sak zong i fa sak cang ko. A ruang cu kan rian lawng si lo, nan rian ve si. I zia phel cio kan thiam tuk cio. Cawl lo kho cio kan si. Asinain a herh kan ti caah kan miphun cu kan thi le kan sa kan chuah kan chuah kenak ram a si caah kan ven a herh kan ti caah kan cawl cio. Aho hmanh a ngei hlei kan um lo. Cucaah cun atu na sining te khan sau nai thup cawk lai lo, nai ning a rak te lai, nai phung te lai. Cucaah cun kan pa le hna rak chuak cio cang u, kan nu le hna rak chuak cio u. Nan kut ke he lang ve cang seh kan miphun caah. Kan mino zong a lei khun in CYO kum hnih dan ah veingopi vawleicung thangpi khawmpi CVP tu i hawl hlanak i a ting i dih a tuk tek nama nama thar va chuah thang va chuah i laksawng va pek he tia ting ting thum va zin nak khan atu kan miphun ca hin rian kuan ca herhmi ca asi lo kan ralkap hliam tuar mi hna ca an thil kuan ca man tho ve kan cawl ve. Cuti kan cawl lawng lawng ahcun kan miphun pi kan teinak he a rang zong a rang lai a rual zong ai rual lai i na hmai zong hngal ve lai ka hmai zong a hngal ve lai i khoika nai chawh zong ah na mit kha vawlei zoh i khun hau lai lo ding teu te kan khua na zoh kho lai. Cucaah cun kan nu le kan pa vialte kan mino vialte a cawlmi nan tampi lakah ai thup nawkmi ai zia phelmi nan dihlak kan i hngal dih kan i thei dih. Rak chuak cang u, rak cawl ve cang u. Na rian a si, aho rian hlei si lo, na ṭuanvo cu na ṭuan ve hau timi te kha a donghnak van chim ka duh. Tampi ka lawm. Se se kan lawm tuk Pu Siang Bik. Si miphun ram ca nai pekchanhnak vialte le thazaang na chuahmi vialte a caan a phak tikah phun khat khat kin digital cun record chim rel caan a um te lai. Kan i lawm tuk. Thazaang chuahmi vialte a lak si lai lo. Si ko si si donghnak kan kal cang lai le Pu Ngun Ceu Cung ka van sawm i donghnak bia nan chim dingin. Lo siseh law saupi kan chim cang le tampi zong chim ding cu tang lem ti lo. Le atu ah atu tilim kan rak timi tu cu Jericho si cawng kan kan hei ti cang lo mu. Hi kan van tei cuahmah lio khan zeitluk in dah kan hei ṭan. Kei hna kivung thang hna le bang hi cu kan i lawm tuk ah hin ti tiang kan timi cu hi kan tei cun Thantlang tei cun kan tlung la le Camp Victoria maw pakhat khat ah maw kan ralkap vialte kha ong pei kan khan la. Laitlang hlasak thiamthiam kha kan cah hna le a himnak hmun pakhat ah ongpoi kan khan la kan i nuam hna. Ti tiang khi kan rak ruah na te kan ruah ning bantuk kan rak si ti lo le atu dirhmun kan van pha. Sihmanhsehlaw kan ralbawi te an lungdong lo, lungdong ding si lo. Atu ah a biapi timi ral ah kan teipi cuahmah. Atu he kan zenh cemmi atu ah point 3 hna zong cu kan lak cang. Timit timi a ṭha bakmi kum hnih chung reng lo maw an hngah cangmi zong cu kan van nor khawh cang. C3 le bang kha cu Waiṭhual le Jeff Fighter nih heh a thlak bu hmanh khan kanmah kut khan um cang bantuk khan um. A dangdang pawl zong he tampi a tang ko sakhan he cun ate khan kha lungdong loin atu ah Chin Room timi kha kan herh bakmi si ko ca khan i zuam u ti kha chim ka van duh. Cucun atu nan van chim bantukin tahchunhnak pakhat te chim ning law kan nu nih kha kan pa hawi dang zong Lai thil na cawk cio le zei si si kan va ṭuan zong ah thongthum man te hong ka cawk piak ve ko hei caw ve ko ning neih ning ka si le ti le okay ka dawt kha si ahcun tu hi kan ral tuk lio pi si Thantlang ral tuk lio Thantlang le Hakha ral tuk lio si cah khan kan ral tuk lio si le a zei si khom ah funghreu cawknak le kan ralkap pawl an herhmi tu kha na lai thil nan lai thil man zat tal hi cu thawh ta hmasa si law cu hnu cun kan in cawk piak la mu tu zarh hi siseh law next week ah nangmah ta si te seh ka hei ti le okay cu bak cu ka duh ve keimah zong a ti le ka chim duhmi cu kan nih hi biakinn ah cun ka bia zong fak ngai la an khen hna cun nan duh le nan thin hang ko biakinn pumnak ah kan i zuam la Ho dah rum deuh, ho thil dah ṭha deuh, ho puan dah ai dawh deuh, ho bek dah ṭha deuh. Kan i pian hna cu he biakinn chung cu kan i pian ning hnga maw? Ramca thaw i fanghra zakhat van thawl ahcun kan harsat ning hi ee kan inn man peknak hmanh kan nei lo eh. An ti dih cu biakinn chung cu an rum ngang natein ram le miphun ca van ti ahcun sifak cu man lo hoi cu. Le hihi kan thin nga ngai hau ka ti. Laimi hi a zatawk Pathian thluachuah kan pek ko. Ei kho ding lo taktak kan um bak lo cu. A tuan chommi zakhat atu kan kan in hal mi hna le bang cu a thong thong kan hal hna lo. 50 zakhat te so fang 20 te zong kan ti. Hin a pe kho lo mi bak ka pe kan lo. Ka chim ngam bak. Laimi cu chim lo kan mak kan khua hmanh in rian kan tuan dih. A zawmi dah ti lo cu fang 20 le pe kho lo ding an um lo. 50 pe kho lo ding. Kan pek khawh dih ko. Cucaah cun atu a kal cuahmah mi atu zong a dong lo meithal a puak cuahmah ko thaizing zong dong rih lo mi mi hi ah hin fang 20 50 tel cu kan bawm law na ti khawh lo zakhat 200 zong rak kan telpi ko ti kha a donghnak cem ah sawm kan duh hna. Kai lawm tuk a kan zohmi mipi cung siseh ka zawn i a kan sawmtu vaurawng upa te nan zate cungah kan lawm. Hmaizarh lei zongah kan peh thluahmah rih la tuzan lawng si lo a caan tampi rak kan telpi rih u rak kan zuampi ko u. Atu kan chimmi hi kanmah nih kan chimmi si lo kan ralbawi te bak nih zan chiar a kan chimh an herhmi a kan chimmi kha si timi kha nolh chap ka van duh kai lawm tuk. Siseh kan i lawm tuk. Sinan bia hi si na sining taktak khi ruh langlak in zeipaoh nan chim i ṭha tuk. Nai te i nai cem i hnu bik i Japan lei kan van sawmmi hna khan a min cu ka van duak cu atu bantuk nanmah bantuk active takmi Japan lei an active active ngaimi nih khan a chim i kha dothlennak kan tuah hnu cu ka chung le ho zei bantuk hmanh tangka kan kan kua kho ti hna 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 lai lo hi ka ti hna ti ka cah hna i ka kua tak tuk tiang ka kua taktak hna lo ti mu le dothlennak kan tuah chung cu ti ka ti hna ti i kha a mit ti he zong bia kha a chim i kha zong kha tu khan thar na man ka theihter ṭhan ngai i si kha bantuk khua ruat taktak mi cu nu le va zong hi dothlennak lungput a neimi cu khati khan khua kan ruat ko cheukhat vialte cu khi lung i khah cio si lo i mu lung i khah cio si lo i khuaruat a ruat thiam deuh lomi i miphun thi le sa nei mai le sui nih khan siam mai le sui nih khan nai kan zara chim le miphun thi le sa nei mi hi cu fial zong kan hau lo e khi ralram zong ralkap ral khi ralkap tlak zong hi CDF CNA lu zong hi vei i fial hrim kan hau lo i sawm zong kan hau lo asinain ti miphun thi le sa a nei ve lomi cu fial khawh zong kan si lo tangka thawh le zong cu ṭhiamṭhiam le thi a thi le sa neih hi a hau ko zin na si hnga ti le aw na beidongh bia bantuk khan Pathian thi le sa cu kan ding kan ei kan ti le surhang kan ei kan ding kan ei le cheukhat cu kan piang thar hlei lo le biaknak le zong kan i pe thlarau zong kan i pe huam hlei lo le hi bantuk hi a si ve ko mu cu ti khi na beidongh lungdongh khin a thing taktak khi a thi le sa kan nei kho taktak thlarau thi le sa nei ve lo mi cu biaknak zumhnak le zong kan i pe kho ve hlei lo le khi bantuk te kan si ko la ti ka hei ti le a thi le sa nei mi taktak hi cu an cawl taktak ko tu nu nu zong pa zong an cawl taktak ko nu te hlah pa te hlah nan a nei ve lo mi hi cu zei tluk i chimh zong ah hin a vei ai chol ai chol ning hi a fak tuk le atu si wa kong na kha na van chim pa le kha zong kha tom pa de ki van ten ta ka van duh mi cu tema zong hi si wa hruaitu pakhat dirhmun ka phak ka US ka phak ka 2004 2005 2006 hrawng hrang khan ka tel ve i kha khan kei nih cun atu bantuk caan hi kan phan te lai ti hi ka rak ruah cia bak si. Cucaah cun CYO hi miphun ram ca i harh caan i thazaang vung ti i i chuah kho ding si, si hna usih ti ka rak ka saduhthah rak si i Battle Creek ah khin kan rak um lio si i cu ahcun Battle Creek khin minung 27 bak vanlawng ticket vanlawng bak kan rak zuang i Dallas ah CYO kan rak ah khan kan rak kal i ka rak chimh hna ah hin an an lau le an khuaruah rak har le a phung si lomi vanlawng khika can can zuan i vanlawng ticket hi mino an ti le mino pawl ziah na kan a thin nan te hna Min Aung Hlaing aw Min Aung Hlaing an si lo kha le Kawlram cozah nih hin mino hi vialte Michigan in Dallas lei ah an zuang ti an theih ahcun cu man cu ṭih a nung tuk cang zei bantuk khua dah an khan hnga zei bantuk lai dah an rel hnga an ti la le an na meisei tuk cang la cucaah cun nu le pa zong nih an vanlawng ticket hi ui hlah u thawh u pe hna u ka rak ti hna le minung 27 bak vanlawng kan rak zuang le Dallas ah khin CYO conference kan rak tuah rak ti thok hrawng hrang ka rak si le kha kha le show kan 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 rak tuah i asinain a kum khat kum hnih tlawmpal kan van kal ah khan CYO nih hin atu bantuk nationalism hi a hlawt te ko ning law khi NGO style kal i atu an kal ning bantuk kal ding hin thil kha a hung um tikah ah ke cu ke interest ti lo i tel rak ka tel ti hlah u hi bantukin miphun ram ca i a herhnak caan thazaang chuah kho ding bantukin kal tim ṭung loin oma kha kha an phen an an phen hai khi an tel duh lo policy ah khan mah hi a herh cemi policy nan tel ṭung lo cun kei cu CYO hi ka support ti lo i tel zong ka huam ti lo i a support hrim ka support ti lo ti zong ka rak ti phah. A ruang cu i nuamhnak men men tangka heu men atu kan mino pawl drug an i an i cawnpiaknak men atu ṭih a nung tuk cu kan hawipa pakhat cun a fanu CYO kal ruangah a ngal zong kiak dengmang in a vuak cu a ruang cu atu hi ṭih a nung Zeicah cun khi bantuk i tonnak hi drug pawl khi a ṭha lomi thil an i cheuhbauhnak ah khan a cang cang. Thil ṭha an tuahnak thil ṭha lo le kap ah khin thil a kal deuh cang i kei cu ka fanu ka fapa hi COO puai zawh ding ka siang bak hna lo tu hin mun tu hin cucu ka dirhmun si. A ruang cu kha ka bantuk taktak a simi a herh takmi thi le sa nei ṭung lo khan vai nuamhnak men le hika lei thil sining dirhmun kha a vei cang ṭih a nung tuk an i ralrin thiam lo ding ahcun ṭih a nung bak tu ah hin cucaah cun cu dirhmun cu kan phan i ka chim ka van chim mi point te mah kha ti kha si phun dang zong an duh an ka ruah ko lai tu ah hin ka support tuk mino hna cawlcanghnak ka rak support ning kha ka kha a si i asinain policy kha ai dang i Tawhlan hi bantuk nationalism timi kha khi biacheih kan ti lai cu khi biacheih khin a um tikah khan ka interest ti lo ka khan mu ka interest bak ti lo le atu an dirhmun hi kan phan hi nai te khan nikum ah khan CY CY just lo Mizo lei khi ka uar ngai mi hna cu an YMA khi atu cun CSU an ti Chin Student Union kha an um i kanmah miphun ca bak ah khan tapei an va hmoh i Delhi bak an tapei an hmoh i vanlawng in an kan kah i camp van Victoria vanlawng an kah i Mizoram cung i a tlaknak kong an bom a tlaknak kong he pehtlai khan tapei an va hmoh i kha pawl kong kau pehtlai khan kha kha a chimmi cu kanmah sin bak a chimmi cu Chin mi le Mizo le hi unau bak kan rak si ko. A herh ahcun declare independent declare tuah phomh i phomh lawlaw ko si ca ti bak hi a ka khan chuak ko. Cu bia cu kannih lei nih kan chim ngam bal lo. Cu tluk cun an kan dirpi, an kan an kan ṭanpi i anih cu Chin Student Union oh sorry uh, anmah sorry zei MS MSU an si Mizo Student Union kan si. MZP an um, MSU an um, YMA an um, YLA an um mu. An dihlak tein miphun thi le sa atu nationalism ah hin 100% an si dih annih cu. Naite zongah Pu Pu Vena timi an MZP president a ṭuan balmi atu i Mizo nih khin senator i Hluttaw i an i neihmi pa kha an kha khan kan sinah DC ah rak ra i pumpak in barbecue kan tuah i biaruahnak kan nei. Cu ahcun zapi sin a chim bal lomi biafak pakhat a kan phomh ciammam ke le bang cu na bia mit aunak hmanh kan thei lo ti awk tlak in tlung u tlung u zei dai nan tu America ah hin hi tluk in nan ram thil um mi nan ningzak lo maw a kan ti bak ko ah cun a si thlu lo cu te tlung u selaw vei hriamnam zong an neih ṭung lai lo atu ah hin hetchet te pe thazaang kan chuah cu a ti le ah cu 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 mei mei cu bantuk mei mei a ti a pom kho bak lo kha zong kha tlung u an ti atu ah hin Mizo nih khin an hathi thak tuk kan dothlennak hi kan nih cu si u sulaw an ti kan lungvai rual lo ning le cu kan lungvai rual lo bu thazaang kan chuah thazaang chuah ding tluk kan chuah lo ning tluk ah hin khi an hathi thak tuk tu ah hin khi an lung kan si lo tuk an lung kan kan tong lo tuk hna hei an kan ṭanpi tuk ko nakin cu dirhmun ah cu kan um tu ah hin ningzak ngai zong kan si taktak cu te cu kan dirhmun kha mu cu cun a ṭang kho rih tuk ding kan si kan lungfim deuh ko seh i hrim hna usih law cawl deuh ko hna usih cu lo cun tei lo awk ṭha lomi kan kan ram dirhmun ah kan dir caah hin hihi kan dihlak tein um, tei tei deuh rih ko hna kal deuh rih ko hna usih ti hi um, tuzan ve kan biadonghnak cu masisel thazan le zong khan hi hi pehtlai khan kan au cuahmah rih ko lai caah khan hi tuzan thazang man chuahmi nan dihlak cungah a rak kan zohtu thaza a rak kan petu nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk i Thazaang i pek ton cio kan hau. Vaurawng zong hi thazaang nan kan pek hau ve. Kan dir huam peng kan kan au huam peng ve hna hnga ding ahcun A bik in tangka thawhmi nanmah thawng khan a si peng. Tangka thawhmi zali nga te va chuah zong ah khan kha kan ṭhut a phu kan ti peng. Kha kha kan ṭhu peng ko la kan ti kha ruang khan kan ṭhut kan ṭhut peng nak khi si. Le cucun nan cung zong kan i ruam tuk. Cucun a kan share piak mi a kan view mi thazaang a chuah mi nan dihlak cung kan i lawm tuk. Ral kan tei piak cuahmah me cung kan i lawm. Kan i lawm taktak kha kha kan tha van tho tuk i a thar in tlang au khawhnak thazaang zong hi atu a thar bak kan pek. Tei kho thluahmah rih ding khan mipi nih biatak tein dirkamh hna usih law karlak ah vanchiat a tongmi ti hliamkhuai hna tongmi nunnak a liammi hna cam upatnak sang bik kan pek hna ti hi kan thinlung taktak in minung le minung kan i pek khawh upatnak sang bik kan pek hna. A kan nunnak a liammi hna, hliamkhuai tongmi hna kan in tuarpi tuk hna. Zei zei si khawh chung in nan zawn kan in ruat ko hna ti zong hi van chim ka duh i si tuzan kan caan cu mah vial si ka rak kan ṭhutpi mi Pu Ngun Ceu Cung le Pu Siang Bik nan cung zong kan kan lawm tuk ti kha tuzan kan donghnak man si law cu vial cu tuzan kan va rong caan hmannak si lai ti chun ṭha mang ṭha cio na u law atu hi tlawmpal ah December December ni thla thla ni khat hong chuak colh cang lai i December thla dong mi nan ma cun Happy Sweet December ti kha kan tuah hna i bye bye van tuah ta hna si mu a kan zohtu ni lak te khan.